Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plan tin man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca. Opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna. Interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Airtag so tinele. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Las mi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Ban Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Un felis merdia, un bon siman pa henter e comunidad di Aruba. Un bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos ta 12 di augustus y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero p'e dia di awe. Naturalmente nos ta gradici Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti, un bon apetit y ya bo sa, bon probecho tambe. Shownan ban como rato, pero awe bo no por bay Red Fish pasobra Red Fish ta será awe djaluna. Mañan nan ta habrí ku un bon piská, un bon kalkó krioyo ku ta warda ariba bo. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket, anto einan sí nan tin kumindanan ku ta kuminsá na diesun sinkuenta, diesun florin ku sinkuenta sèn bo ta haya kaba bo ta yob di kuminda ku aros, karni etc. Pa bo bai saboriá den outo, na trabou òf na kas. Aroneis den kaya Betico Cruz Bo ta haya bo kuminda na djesun sinkuenta kaba. Wendy's tin su salada, su baked potato i galiña hasá. Pasa un di e Wendy'snan i buska sea drive-thru òf e restaurant paden sinta kome, buska bo koi kome. Bo galiña hasá, bo salada, e baked potato, sandwichnan, mainta tambe nan ta habrí kaba pa desayuno. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Si bo ke saboreá un tremendo E fried rice shownan bai Kowloon restaurant. Bai bishita Kowloon pa bo saboreá bo fried rice. Of tambe ami ta konsehá bo rato pa bo saboreá purba un dia e binti trinta. Dia bo purba binti trinta bo ta bai wak ku bo ta bai pidié mas ku un biaha. I tambe mi kier a bisa bo ku si bo e ta bin e ta bin den un sous garlic pika pero si bo no kere pika bo ta bisa nan nan ta keda sin pone pika pa bo pero e ta hopi sabroso mes anto bo ta pidi un bowl di fried rice anto bo ta dale ku su batata. E bo ta lag'é sali ku su batata. E koi ta tremendo. Nan tin tambe nasi goreng special. Hopi kuminda sabroso. Bo por sinta kome den e dining room tambe. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Coral Plaza e ta keda anto ariba Sasaki i nan tin un special kaminda bo por pidi mas ku un kuminda, mas ku un tipo di specialnan inkluí den den dos diferente special ku bo por pidi na un prijs spesial awe merdia. Bai kome dushi aya na The Grand Fish. Tambe na The Grand Fish bo tin e menu regular ku tambe bo por saboriá bon piská nan tine pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway ku ta tur kaminda rònt di nos isla. Bo ta haya bo wrap, bo sòp ku ta bini den diferente tipo di pan i tambe bo por saboriá e salada. Bo dilanti nan ta prepar'é. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton. Einan Café Marilí ta situá. I ta warda bo, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg. Bai un rato, atari seis or, bai saboreá bo kuminda sintá ariba pir aya na Marina Pirata. I filet di piská, kabaron, Kalkó tur e kone prepará nèchi nèchi pa bo, pa bo saboriá na Marina Pirata. Dushi lugá pa kome tene. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo i kòrda bon ku loto di dia awe ta 62 mil florin e premio ta. Loto sinku djaranson, 185 mil. E mini mega plus e premio ta 825 mil florin. 825 mil leldo e mini mega plus ta. Ku shete florin bo por gané. Kòrda riba e wega di katochi, lucky tri, hunga bo multi extra riba weganan di katochi i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Insta Cash ta un wega tambe ku bo ta hunga na e rebendedor preferí, anto bo no mester wara sorteo pasobra e mashin mes ta saka e ganadó. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo ke print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. I nos tin tur size tambe. Nos tin tur kolor pa bo. Pasa na Marichi Printing, 586 8989, esei ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta habri shete ora i mei di mainta i nan tin pa bo e e desayuno tremendo prepará, sirbí na mesa pa bo kome. Nos tin un sekshon apart privá ku bo por tene un selebrashon di desayu ku desayuno òf lunch etsetera ku bo koleganan, ku bo amigunan, un hasimentu di aña etsetera. Tur esei na Eden Garden. Durante dia bo por pasa bebe un te, un koffie, come un pita bolo y awor merdia nan tin lunch, nan tin lunch awor aki. Bin come, nan tin special. Hardcore Fitness Center, bo ke haci ehercicio, ta aki bo mester ta. Di cinco or di marduga caba nos ta habri te cu dies or di anochi. Pa asina bo train curpa, cera curpa, lanta peso, tambe cana, haci cardio, tur esey na e equiponan cu nan tin na Hardcore. Sha Wilson Moore. Ta keda na Tanki Flip. Nan ta habrí i nan ta warda riba bo di di nuebe bor i mei pa diesdos or i mei. Nuebe bor pa diesdos or i mei. Nuebe bor pa diesdos or i mei. Den wikènt nan ta habri di nuebe bor pa kuator. I nan ta warda bo. Pa asina nan ten e glas di bo outo nèchi nèchi, sea light, medium òf dark, esun mas skur. Tambe nan ta bende bo seat cover. Tur esei ta parti di loke Sha Wilson Moore ta hasi pa e pueblo di Aruba. Traha un afsprak awe, shete 37, 39, 39, i kla bo ta. Bingo Aruba ta e wega di bingo. Ayera bo a mira kon hendenan ta kumpra na na Setco Boulevard nan bingo pa nan bai kas bai hunga den un ambiente di famia ku ta den fakansi. P'esei, hunga bo bingo. Hunga bo bingo di Bingo Aruba, gana plaka i biba felis. I tur djadumingu tin wegi bingo. Wak pa bo tambe hunga bo bingo tur djadumingu. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Nos serbes nashonal tapa kòrá. Sabori'é den e kalor aki, e koi ta baha tur e kalor. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Sabori'é na kualke momento di dia. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Anto, mi kier a bisa bo mesora ku, mi kier a bisa bo mesora ku bo bo bai. drenta kualke lugá i e baterianan aki di Duracell ta bon pa bo remote control, pa bo di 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 sea di porta òf di televishon, whatever ke ta, e mihó bateria ta bateria Duracell. Aruba tambe un rato mi kier a korda bo ariba Purina, e kuminda di kachó. Esun ku mas energia i vitamina pa bo maskota. Kumpr'é den tur supermerkado bo ta hay'é. Dog Chow. Tambe kòrda riba Friskies ku ta e kuminda di pushi. Kuminda pa pushi ku tambe e pushi ta saboriá i ta biba bon i felis ku e kumindanan di Friskies di Purina. Lucho Towing ta takel bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter i trùk pa mudamentu. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Laboratorio Familiar 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Tèst di sanger pa kolesteròl, pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu adultonan ta bishita y tambe turistanan ta bishita pa nan wega di mesa y nan wega di jackpot. Bo tambe por gana placa cu Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Molen tambe ta ey pa bo, corda bon cu Molen ta warda ariba bo den siman te cu tres or, den fin di siman te cu cincor, seis or di mainta. Ambiente total y pafó dies or e truck ta habri caba pa bende bo bo cuminda bo basket pa bo saborea. Esey ta na Molen. Food Fit y Birkenstock. Bo ta buscando sandalianan pa e muchanan bay scol ah pa nan keda cu pianan confortabel tur momento e sandalia etc. Pa hende homber y pa hende muhe Fin Comfort tey Birkenstock tey. I tambe Caprice, sapato pa damas, tur ta warda bo aya na Foot Fit i Birkenstock. Backstage Salon tambe ta ei pa bo pa asina hasi bo masashi pia, bo manicure, bo pedicure. No bai hasi pedicure djasabra ka pasa ei, ombo, nechi nechi, un tremendo servicio. E lugar ta asina trankil, bo ta sali ku un pas mental for dje lugar ei ora ku bo kaba di haya e servicio ei. Esei ta na Foot Fit i Birkenstock. Bo sa ku na Crown bo por haya tur loke bo ke anto finansiá. Sí, nan ta yuda bo. Pasobra tin biaha bo ke un flat screen, bo ke un freezer, bo ke un set di sala, bo ke un fishidèr, un stof, un wasmashin. Awèl, e ora bo ta bai na Crown, anto nan ta yuda bo, bo ta paga poko poko i bo tin bo kos na bo kas. Esei ta ku Crown. Crown ta warda bo awe. Kòrda tambe riba Gloria. Gloria ta ei pa bo. Gloria ta kaminda ku tin E movienan pa bo mira, The Movies, aya na Gloria. Ban topa na Gloria, ban disfruta di ratonan dushi na Gloria. E muchanan tin stay and play pa nan hunga. Tambe bo ta haya e restaurantan manera Olive Garden, PF Chang, nan tin Sizzle. Tambe bo ta haya Starbucks, fetren pan ta habri ku bo desayuno i bo kofi ku bo te. Bo por sinta trankil i denan. Anto Topa, hasi bo meetingnan i den laga hendenan bin topa bo i nan. Bo ta kombersá i hasi boso reunionnan trankil den un den un ambiente dushi aya na Gloria. Tambe Gloria tin e Gloria Market. Si, Gloria Market ta warda riba bo. Anto nan ta ei pa bo tur momento pa abo kumpra kosnan nechi, kosnan bon aya na den Gloria, na Gloria Market. La Moderna ta pa kusa pueblo. Nan tei pa bo tambe. La Moderna ku e shortnan, e karsonnan i tambe karson largo, uniform, jeans di kalidat i hopi kos mas di marka mayor. Nan tin saya, karson i polo. Polo den diesdos koló i Den tur tamaño. Kets den koló di bo gusto. Bisti bon, bisti kalidat i keda satisfecho ku un un kalidat sin igual. Ta na La Moderna so bo ta haya e mihó. E ta obtenibel einan na La Moderna den Kaya Grandi. Si bo ke bisti bon ta na La Moderna so bo tine. Pasa La Moderna e pakus e pueblo di Aruba. Shonan tambe, mi kier a bisa bo mesora ku mi kier a korda bo rato tambe ariba loke ta Do It Center, pasobra Do It Center tin tur material di konstrukshon, tur material pa instalashon di koriente. Tambe na Do It Center bo ta haya plywood, lata, biga, pego, cement, sheetrock, pasa un rato na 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 Do It Center. E ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba, cu tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Pasa bishita nan. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor. Esey ta un binticinco. E adulto mayor nunca ta su so, paso semper tin, semper tin e hende pa atende cune y tambe nan ta bisa bo unda tin actividad pa nos grandinan participa. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Nan ta invita bo pa bo pasa buska bo wasbak pa bo baño, e kashi pa e baño y tambe bo por haya si bo kier ademas di e kashi pa baño etcetera bo ta haya tambe muebles ta cantidad, kashi pa cushina, wasbak pa cushina, nos tin e bar di kwartstone, marmer of granit, cosnan bunita ta loke bo ta haya. Nos tin tur tipo di weya, tur tipo di glas, tur tipo di muebles. Bin cerca nos, cana den nos lugar espacioso, wak loke bo mester. Pag'é y nos ta deliver pa bo completamente gratis. Anto nos tin layaway plan, bo ta paga poco poco. E prijs cu tin ey, esey ta e prijs. Anto e no ta bin interes ariba dje pagando poco poco layaway plan. Bishita un rato Wing Tun pa asina bo keda cla tambe cu bo cosnan. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto airconan cu bo mester pa fria bo kamber, fria bo oficina, fria bo sala, ta aki bo mester ta. Cool Squad, Weg Cero Preto, nan tin un special awor aki, ariba esun di 24 mil BTU. 568 9593, 568 9593 ta e number di telefon. Auntie N ta keda na Alhambra. Bo tin gana di come pretzel? Awel ta na Auntie N bo mester ta. Nos tin e pretzel pa bo di pepperoni, di cinnamon, di jalapeño, pretzel dog, di keshi y hopi mas. Tur esey na Alhambra, na Auntie N's. Tambe bo ta haya e steaksnan y bo ta haya e lemonade sabroso pa bo saboria na Auntie N cu hopi ijs pa bo baha e calor. Candle oil e miho azeta, e ta butter corá, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil, candle oil. Busque pa bo motor di auto, motor di boto, pa transmission, gear oil y hopi mas. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta serbiendo pueblo di Aruba. Hunga bo wega di catochi, dos, tres, cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Busca bo loteria di Bequil. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec, si. Ecotec tin bakinan residencial y comercial. Busca bo baki di sushi di Ecotec awe mes. Anto haci limpieza tur rond di bo cas. Taco Bell. E fast food di mas barata esun di mas dushi, gusta pa grandi y chikito. Hinka muchanan den auto, vakansi ta kabando, nan ke kome taco di Taco Bell. Ban kome Taco Bell awe. Bisa muchanan ban Taco Bell. Mañan ta Taco Tuesday, bo ta agrega tambe un taco pa un 50 ora bo kumpra bo combo. Bishita nan, nan ta keda na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Korte, Sasaki y tambe na Noord. Nan tin e chalupa, e soft taco, e hard taco y hopi cos mas. Alto Car, bo ta buscando autonan electrico? Alto Car tin bo auto electrico pa bo. Bin test drive bo auto, bao. E pick-upnan cu ta bay mane pan cayente pasobra e ta bon y e prijs tambe ta bon. Hendenan a gust'é, nan a namora di e baonan pick-upnan cu tin para. Nan tin SUV, nan tin sedan, electrico y di gasolin. Bai bishita nan aya na Alto Car. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Abo tin gana di bo tin gana di di saboria un pasta? Awel e ora ei mi kier a bisa bo ku Dolce Express ta e adres perfecto. Bo mes por crea bo mes un pasta. E pene, e linguini y e fettuccini ta warda ariba bo aya na Dolce Express. 566 35 85 ta e number di telefon. Y Campeon Self Service tambe ta warda bo awe pa asina bo busca bo saco di jampou na mochi. Jampou na mochi, hopi sabroso. Tambe na Kampion bo ta haya e filete, filete di champou, bo ta haya filete di pargo, bo ta haya mochi di pargo, bo ta haya wanstek ku kabes pa bo prepara bo sopi o pa bo smor. Diesinku eldu pa un sako di wanstek ku kabes pa bo bai kuné. Tambe bo ta haya piská kòrá di plato pa bo has'é seko seko pa bo saboriá. Bai Kampion buska bo piská. Tira man mesora pa un bòter di siboyo pika. E banananan tambe ta ei hechu hechu pa bo hasa. E pan dushi k'e drigidèk. E pastechi k'e krokèt, hamburger, ham and egg for di sheto di mei, e kònkòmber chikito. Tur t'ei na Kampion. Pasa bishitá nan. E juice, e malta refreska, e iced tea tambe t'ei. Sheto di mei nan ta habri, tres or nan ta sera. Bai kampion bai buska bo kos, bai buska bo piská, bo mochi di champou i pargo, filet di champou i pargo, wanste ku kabes i tambe piská kòrá di plato. Nan ta warda riba bo awo. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon pasobra awe mainta e auto pick up awe mainta trempan Un persona cu tabata na un supermercado na Mahuma a perde su auto. Pero mi ta kere e mester ta mas atento si, no? E persona aki a bai un supermercado, el a bafa su auto, laga yabi, boshi yabi pega na switch tur cos, drenta e supermercado trankil, haci su compras, anto ora cu el a sali, niks van pick up. E auto a somenta. El a laga e auto habrí ku yabe den. E auto aki 35690. 35690. Anto a pasa un chubato ku dreadlocks banda dje auto. Anto el a tira man p'e auto i a disparsé. A bati alarma mesora pa I e team di Joyriding, e team di Joyriding a kuminsá un investigashon mesora mesora tambe. I no a dura muchu ku den un ora di tempu kaba nan a bin haya e pickup bek. Nan a bin hay'é ainda ku e yabi switch na dje. E ladron ku a kohe e outo bai kuné. Esaki ta un joyriding, esaki ta un joyriding. E no ta, e no ta un diefstal, e ta un joyriding di berdad. Ke men, bo ta haya yabi auto pegá, esun ku a bai um, supermerkado, e ta, e, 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 e ta laga gewoon yabi auto pegá ne switch, tene ki ta na Aruba bo ta, no? Mi ke men, Aruba djawon ta Aruba di antes. P'esei mes bo tin ku paga tino no. Ante ora ei el a laga su yabi na e outo, ladron a bai kuné fo'i Mahuma, nan a bin hay'é nèt patras di La Moderna, tegenover di Hotel Central, einan nan a bin haya e pickup pará, este Joy Riding Team ku a kuminsá un investigashon, nan tin imágennan tambe kende e persona ta, nan tin su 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 imágennan Kende e ta, ke men nan ta buskando awor aki su drechi pa asina pone man ariba djele. Departamento di Joyriding Team a mobilisá mesora i nan a bin topa ku e outo aki pará nèt patras di Hotel dilanti Hotel Central patras di La Moderna. Einan ta kaminda ku nan haye pará nèchi den parke lòt ku su yabi ainda na dje i bentananan hancho habrí. Pues, danki Dios el a e ladron a laga e outo einan. Mi ta kere ta un lefe ta tin mester. Pero nan ta bin buska su drechi si, e ta un gai ku dreadlocks, nan lo bai yega na su paradero pa asina pone man ariba djele. Pero shownan, tene ki awendia bo no por laga auto ni habri, kòrda ku yabi na switch. So e ora si bo ta hasi trabou mas fásil pa esnan ku ta buska koi hòrta òf ku pa buska koi di hende pa bai kuné. Pues esei ta informashon ku mi kier a duna bo ariba e asuntu aki. Tambe, esaki ta nobo? Sí. Mientras tanto, den fin di siman, despues ku nos a hasi un entrevista ku e personal, e hendenan, ehekutivonan, e doñonan di Secrets by Hyatt, sí? Sí. Secrets by Hyatt Baby Beach Hotel, anto nos a atardi anochi tabata tin tambe un enkuentro spesial. Aya na San Nicolas kaminda nan a habri nan oficina na San Nicolas den parada di bus unda mester bisa ku nan lo kuminsá tambe ku rekluta hende pa bai traha. Nan mester segun mi a bisa nos kuachi hende? Mas ki kuachi hende pero awoki e ta pa manager ku direktornan. Dus ehekutivonan mas haltu si bo ta bai pa e funshon di supervisor, manager, general manager. executive managers nan. Awor ta momento pa bo solicita. Bo ta bai online, bo ta bai na careers, bo ta mira riba riba 24 ora tin e website, bo ta bai riba dje, bo ta inscribi, aplica. Anto dia 23 ku 24 segun mi speed ta bai tin e reunionnan, ta bin hende djafó pa papia ku e hendenan pa tuma un desishon ken nan ta tuma òf no. Ke ben trabou tin, trahadó mester. Inaugurá nos oficina di reclutamiento, nos recruitment office. E ta oficialmente con nos ta lansa nos campaña di recruitment. Manera como a bisa durante mi discurso, nos campaña di recruitment no ta solamente di habri posicionnan, pero nos ta celebra cu nos ta habri nos portanan pa cada persona, cada profesional Ku ta sinti un yamado pa ku e proyekto di Secrets Aruba por yega serka nos, bebe un kòfi, apliká, kombersá i asina profeshonalmente bira parti di nos ekipo. Ultimo palabranan e bo invitashon i kon e personanan por apliká? Sigur ku si. Promé ku tur kos masha danki pa e interes te ku dia di awe. Nos a lansa nos páginanan di social media i akogida ta uno positivo. Nos ta invitá tur persona ku ta sinti un yamado un biaha mas pa e proyekto. Tur persona ku ta wak posishonnan ku nan ta sinti ku nan kier apliká p'e, nos social media pa nos páginanan di social media ta Secrets Aruba, Careers at Secrets Aruba riba Facebook, Careers at Secrets Aruba riba LinkedIn i tambe Instagram. Tambe nos tin nos página unda ku por subi i mira e posishonnan ku nos tin habrí aktualmente ku ta Secrets dash Careers Secrets. Aruba punto com. Dus e ora ei por subi riba nos pagina y mira y mira tur e posicionnan cu tin disponibel y aplica lo mas pronto posibel. Paso dia 23 y 24 di augustus nos lo tin nos promer Career Fair unda cu nos tin tur nos posicionnan di supervisors y managers habri. Dus na tur e lidersnan cu ta sinti cu nan kier forma parti di nos ekipo bin bishita nos e dia di 23 y 24 di augustus. Loke ta trata Hotel di Secrets, mi a bisa cu na comienzo ora cu a cuminsa cu e proyecto mi no tabata envolvi cune. Ta te despues ora mi a tuma e cartera di infrastructura over, mi a haya mi den contacto cu nan y a traves di e añanan tur e retonan cu nan tabata mester a surpasa gobierno tabata tey. Mi bisa bo honestamente tabata tin hopi hende tabata duda den e proyecto na comienzo. Nan ta bisa ya ta na San Nicolas, nunca a desaroya nada eynan, nos turistanan ta bay eynan. Pero locual cu ami a convence mi ta cu e hecho cu uno no ta placa di gobierno, no ta placa di pueblo di Aruba, ta inversionnan priva. Nos a haci un search na inversionistanan nan ta hende serio, reconoci mundialmente y e compromiso pa nos crea desaroyo den San Nicolas, crea empleo pa hendenan di pariba di brug aki nan mas cerca di cas, cu por crea oportunidadnan di crecemento pa cada persona. Y esey ta e compromiso di gobierno di Aruba desde e prome dia te awor aki nan cu nos ta weten cu e proyecto ta worde finalisa. Cu apertura di e Recruitment Office aki nan na San Nicolas, nos ta haci un invitacion na henter comunidad di Aruba, especialmente nos hobennan, especialmente tambe esnan pariba di brug, pero tambe henter Aruba, bo tin aki nan hopi oportunidad di trabou cu ta bay habri y nos kier pa e oportunidadnan aki worde probecha pa nos propio yiunan di tera. Ke mende kina un invitacion, acudi na e Recruitment Office y aplica pa trabou na e proyecto aki. Esaki ta tipo di akshonnan ku ta sumamente importante pa hasi e tipo di proyektonan aki eksitoso di bèrdat. Eksitoso pa Aruba, pero vooral eksitoso pa San Nicolas tambe. Pasobra si no tin e tipo di akshonnan aki, e ta bira djis un un hotel hopi grandi, hopi luhoso, ku hopi bishitante, pero ku lokual e pueblo di Aruba, e pueblo di San Nicolas mes, Lo no ègt sinti e benefisionan di dje. Dus nos a pidi p'e hopi tempu kaba trahando tambe no solamente riba un job fair, pero lokual nos ta wak algu awe akinan na San Nicolas ta ku ta bai tin òf ku tin un recruitment office pa Secrets Hotel dediká na San Nicolas mes. Dus esei ke men ku hendenan di pariba di brug, hendenan ku kisas ta trahando kaba den sektor hotelero pabou di brug, tin un oportunidat pa traha serka di kas i asina Skapa hopi sèn na transporte, ta skapa hopi tempu na transporte. Sèn i tempu ku nan por invertí bèk den nan famia, den nan salud, den nan hogar. Algu hopi bunita mes. Un pabien na e proyecto aki di Secrets, e no ta kla ainda, un 70, 80% kla si kaba. Nan ta bay keda kla pa fin di aña. Pero awoki bo por mira ku e tei ta un realidat i ta loke Speed a kuminsá bisa djabièrnè, kisas ta bon pa nos ripití e parti ei. E e hotel ta asina serka di Baby Beach, dus e no ta leu, pero di manera ku e arkitektonan a diseñ'é, kasi bo no ta bai beach. Nan tin no ménos ku seis pisina, seis, grandi i tur e e e kambernan luhoso lo bai tin nan mesun pisina privá, jacuzzi. Pero tin seis pisina grandi den e proyekto i nan ta diseñá, mi sa si bai bai Renaissance Kòrsou, nan ta yam'é un infinity pool. Na Renaissance ora bo ta den e pool, bo ta sinti bo den lamá, paso bo ta wak final ta lamá, anto ta bira manera un pisina infinito. Awèl, esaki ta diseñá meskos. Infinity pool ku bo ta bai sinti bo ku ta den Baby Beach bo ta, pero bo no ta den Baby Beach, bo ta riba un sero riba Baby Beach. Ke men esei ta parti di e e proyekto, hopi interes, nos a mira ku tin riba Facebook etcetera hopi hende kuminsá apliká i i nan ta tag otro ke men ban mira kiko ta pasa, un kos si nos mester mira e proyekto aki i e forsa laboral di hopi serka, aki nos amigo minister Glenbert Croes tin un trabou esensial, krusial. pa atendé. Paso, manera nos a bisa djabièrnè, nos nos no tin miedu ku si Secrets lo haña trahadó, paso hopi hende di pariba di brùg ta trahando den hotèl, ke men nan interes lo ta pa drecha nan kalidat di bida, mihó mi traha serka di kas, mi no di bai tur dia koi dos bùs, un bùs pa para na playa, un bùs di playa pa sigui pa hotèl, atardi, anochi meun kos, dos bùs pa mi yega kas, aki mi ta bai kas mi ta bisa na pia mi ta bai trabou òf hopi serka. Dus mi no mi no ta bay perde un ora, un ora y mei pa dia den transporte. E ta un mehoracion di bo calidad di bida. Pero, si hendenan di Marriott, di Hilton, di Ritz-Carlton, di Rio, di Hilton, Hyatt, cual sea e hotel, nan ta kita bay traha na Secrets, e ora e problema laboral ta muda bay pabou. Pero, loke mi kier resalta y subraya, pa Minister Glenbert Croes comprende cu bo ta bay tin un problema laboral y bo tin cu solucione. Bo por keda man krusá mas. Bo tin pa bai pensa pa habri e merkado di permiso pa estranheronan ku ta na Aruba kaba. Nos ta papiando masha tempu, masha bunita, pero parse ku den gobièrnu no tin un unidat, no ta tur minister di akuerdo pa pa bin ku un maneho mas mas supel. E tempu ya den kampaña a primiti ku ta bin amnestia. E no a bin, p'esei esei tabata un politika un politika kreet, un promesa politiko. Pero awo E merkado, e forsa laboral ta demandá pa tin un maneho mas efisiente i mas habrí. Paso e hendenan ta aki kaba. Nan ta trahando, nan ta komiendo, nan ta bibando, nan ta stuur outo. E úniko ku nan no ta hasi ta nan no ta aportá na e kartera di Edwin Jacobs, ku ta SVB, ku AZV, i tampoko nan no ta bai den e kartera di señora Luen Gomez Pieters, pasobra nan no ta paga belasting. Pero nan ta kinan. Nan ta usa nos kamindanan, nan ta usa nos infrastruktura, nan ta manda nan yunan skol, pero nan no ta partisipá na paga impuesto. Ke men bo tin ku legalisá ku ei. Si no, kòrda bon, awor ki ta sikre si buskando trahadó. E hendenan, embassy no a kabi haña tur trahadó ainda, ke men nan ta reklutando. Iberostar tambe kuminsá reklutá. I Sint Regis ta om de hoek. Ke men bo tin hotelnan nobo tambe keda kla. Un par di mil hende bo mester. Bo mester hende hop, bo mester un par di mil, esei ta bisa un par di mil. Awor ki nan mester kuatroshen trahadó pa treshen kamber. Pero e hotel ta bai ta nuebeshen kamber no. Nan ta bai habri treshen kamber na kuminsamentu i despues di un aña dos habri e resto. Ora ke kla ta riba mil trahadó nan mester. Ke men e e e pronóstiko di trabou ta basta ta enserá basta basta hende ku ku nan ta pendiente p'e. Pero laga nos ban mira kon nos ta bai esaki i nos ta spera tur hende ku ta buskando trabou aki ta un bon chèns pa bosnan apliká tambe. Mester menshoná ku aki rato nos ta bai tin nos ta bai ta bibo for di parlamento pasobra awe djaluna mep a lanta rabiá. Mi ta kere den fin di siman taksistanan a papia idioma kla ku nan, mi ta kere nan mester por a topa Chobo Lobo òf un di e taksistanan mep raha ku a krusa dos pida palabra ku nan bisa nan nan dos tres pida bèrdatnan den nan kara. I awe parlamentario di mep a sali den guera ku Ursula Arends. Den guera pa splik'é kuan tortin. Marco a atendé konferensia di prensa almainta di mep paso ta ken otro ta bai. Meskos bo ta wak evento di sticker si, bo wak den otro media ta nos ta bai. Nan ta rabia ku nos, pero nan por si nos. Ki ora mep papia la zundra nos, pero anos t'ei. A nos t'ei pa kubri nan konferensia di prensa sino ta nan ku Dios ta papia. Bia basa el a e ta e ta cuestiona Marco hermano si bo si Marco no bin niun hende bin. Bo ripara ku niun hende no ta bai boso konferensia? Esun ku ta riba payroll, esun ku ta riba payroll ku bo sta paga Ursel no ta presenta na boso konferensia, un bèrgwensa. Ke men a nos ta bai paso no nos ta bai paso nos tin ku. Kontradesí bo mes tambe paso bo ke bisa ku si Marco ta traha pa frakshon di avp òf no, pero Marco t'ei. Ke men e gai ku ta bin tur bo konferensia di prensa si ta avp ta en ta bai nada di mep en ta bai nada di di rais toch nos ta bai kuadra tur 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 konferensia di tur hende nos ta ei ku nan ta nan ta zundra nos nan ta pleita ku nos a nos ta traha pa gobierno ami no tin niun kuenta di duna Ursel Arends Ursel tin ku duna ami kuenta paso ami ta paga bo salario. Tempu bo traha na La Quinta pa mami, e tempu bo ta bo ta traha pa bo mes. Pero bon kier a keda traha ku mami, bo a disidí di bin abo ku tur bo prima, tur bo famianan bo hinka, tanta, tur bo hinka bin traha ku bo. Bo ta mas friends and family ku mep, bo a bin traha pa pueblo. Awor bo a bira un sirbidó di pueblo. Awor ki pueblo ta bo doño di trabou. I nos ta representá pueblo. Como e medio di mas grandi na Aruba, nos ta deal cu pueblo, nos ta papia cu pueblo y nos tin cu mantene abo skerpi. No abo, Ursel, ta bay mantene prensa skerpi. Pasobra esey ta mundo pa robes. E mundo no ta funciona asina. Pero mi ta haña Marco atende bo masha bon, pasobra si bo a topa Speed cu Patrick, nos nos lo tin basta palabra papia na e momento ei, pero Marco ta yong, bon mucha, el a el a trata bo ku respet, pero bo a falta e respet, esei si bo a hasi. Un ta un ta keda na bo, abo no ta disidí pa ken e ta traha. Bo ta pèrdè, un ta promé mene, un ta un promé mandatario ku ta pèrdè na e kateter ei, pero no sin miedu niun. Ni singa sai den bo kabes. Ta un rato bo ta minister y un rato mas paso Abo ta den bai, bo ta dies klaar luna kaba. bo ta bo ta mas y kere mi bo no ta bin bek. Bo mes sa tambe pasobra bo a pone riba bo Facebook. Bo sa ku bo ta traha pa e siguiente Si generashon. bo ke pasa bèrgwensa, no bai ni elekshon. Nan bisa bo. Pasobra bo ta bai pasa un humiyashon ku si Geoffrey Wever bai riba bo lista ku mi no ta kere, pasobra Kaya ta papia hopi kos. Pero si Geoffrey disidí tòg pa yuda bo tene duele di bo i bai ku bo un biama i Geoffrey haña mas voto ku bo, esei ta bai ta un humiashon live. Live! Pasobra e ta mihó ku bo tambe. Ahí pasa Rudy Cruz haña mas voto ku Nero di Berro. Rudy Cruz promé bia elekshon ochenta i ochenta i nuebe despues ku Betico fayesé e siguiente elekshon Rudy a sali vote gather anto anto famia no lag'é bira minister tampoco. Nan a bisa bira parlamentario pa Modic bira minister. Modic sin bai riba lista bira minister ku voto di Rudy. Kon nan ka i pasa den pasado no sa, esei no sa splika. Pero e tempu ei tambe Nel por haña un, eigenlijk Nel mester a baha pasobra e hendenan a vota pa Rudy pa kara di Betico. Bo ta kòrda nan a traha un propaganda? Eirin Cruz a yuda. Eirin a trahe ku e ta papia ku Betico den shelu anto e ta bisa Betico ta bisa ki pa hasi. Anto hendenan ku poko inteligensia a vota p'e. Bo a komprende kuantu hende ta tin poko inteligensia den bisina. Nan a vota pa Rudy pa kara di Betico. Anto el a sali vote getter. E despues, despues e bira minister tampoco? No. Modica a bira minister, e doño di mep e tempo ei. Ainda ta doño di mep, pero awor ki Ursula a pasa mescos. Kere mi speed Geoffrey ta bai haña mas voto ku Ursula. Anteori, Si, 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 bai, si e bai riba lista di, so, ami, di ami di un conseho, e no bai mes. Geoffrey, bo ta bon, bo ta abogado, bo ta, bo ta No. Un homber drechi tambe. Así que sigue, va ir un otro partido. Pero mi no ta va ir kere- para Raíz. Raíz a mustra caba cu Pero si el líder mi- de part- el líder a- No, no te integro. Y si bo bai riba e partido di Geoffrey, bo ta bai ta mes no integro cu nan. Ke men bo tin cu pens'é bon. Pero mi a comprende nan ta papiando cu bo. Y, y parce cu ora nan papia cu bo, bo ta bloos. Pa bo comprende mi. Jesus. Jesus, bo ta bloos. Bo ta, bo cara, bo couchi nan ta bira cora. Lebo mai. Lebo mai coi. Mientras tanto, den fin di siman ta tin bon noticia. Den aparte di politiconan eh, no integro y corrupto, nos pais tambe tin bon noticia. Mucho muhernan di U15 di futbol a titula campeon. Hopi bon. Aplauso pa bosnan. Y ken ta tei mane bolo preto na bruid? Nos. Es, nos tei toch, dat nos ta tu caminda. Prome de noticia. Y a ministro cu no ta yuda deporte, tambe bin. Anto, nos mester cord'é cu el a bisa cu e no ta papia cu 24 ora. Wak aki, wak aki, ala, mustra nan. Andy Cruz. Mi kier a hayo reaccion di minister, Andy. Minister, felicitari. Minister, con e reunion a bay den ministerat? No, bueno, manera mi a bisa semper ku mi reakshonnan mi ta duna na Telaruba ku Top 25. Dus riba e reakshon aki boso skuch'é mas ora na Telaruba i Top 25. Minister, ku tur respet, e no ta pa nos pa bintikuater ora, sino pa e taksistanan ku tin taksi tin taksistanan akinan ku kier skucha kon e reunion a bai. E no ta pa nos bintikuater ora òf Telaruba, e ta pa e taksistanan ku ta para akinan, minister. Nos ke sa kon el a bai, si e taksistanan ta sigui e reunion aki, nan ke sa si tin un solushon pa nan. Tin un persona ku ta son enkargá pa duna informashon, pero informashon ku ami ta duna semper ta na Top 95 ku Telaruba pa tur taksistanan tambe. Thank you. Mi ta kontento ku sigur tin un algun taksista. P'esei ni no sa kiko kiko bo ta hasi pasobra ora ora ku bo una mester tei ni Top FM ni Telaruba tei pa bo. Unda nan ta para einan? Unda nan unda Telaruba ku bon Top no tin trahadó pasobra Edmond ta paga niun pero unda nan ta? Nan tin ta koe disparate bo ta papia, pero mira kon Na momentonan importante di nos pais kaminda nos hobennan ta score koe kampion, Tele Aruba ta lobi ta tei, Top FM, Top FM 95 tampoko tabata tei. Unda Monch ta? E ta, e tabata mas kayente ku sol, awor el a bira friu. Ai no. Pero Pero ate ate prueba ku nos ke ben ku bo aki. Bo ta bisa bo ta papia ku bo ta papia ku nos, bo ta papia ku Tele Aruba ku Top FM, pero kaminda ku nan mester ta. Nan no ta, anos si t'ei. E kachó ku nenga weso, ta weso mes e tin ku kome. E bon ta tin choice. Bon tin Pasobra choice. e momento bo no por nenga pasobra bo sa ke kon aki ta bai den aire. Bo tin ku papia pasobra si no bo ta pasa bèrgwensa, bo no ke ni felisitá nos hóbennan ku a skor koi kampion UG5 di Concacaf. Imaginá bo. Pero nos a keda pusha mikrofon den bo stul, bo wak si bo ta papia. Minister, palabranan di pabien si kisas pa e grupo di hobennan aki presente. Minister, palabranan di pabien pa e grupo. Hopi pabien, hopi pabien bosan. Tremendo. Contento di Aruba, orguyoso pa nan. Sigur, sigur. Nos a hunga hopi bon, mi ta hopi contento esaki ta mi primer bia den seleccion UG5 y nos a bai ke kopa kas, bai nos a na kas pero nos a bai kune otro. Muchanan contento. Anto, eh, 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 mira lomba. Bota macaco, Nos ta brother. pusha, nos ta keda pusha riba bobo Nos ta cámara keda, sentí. nos ta keda mustra bo Lolo di awa botá. Expone bo pa comunidad mira con payaso. Ridículo. Ridículo. Bo sa echt un mene, abo tambe, bo ta kere bo ta bin bek? Bo ta kere bo, hende tin vota pa bo? Ruman, ba desgracia enseñansa, ba caba cu deporte, bo, ba, ba bende loto seis bia, ainda bo por hañ'é. Ba tene dos, ba huur e, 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 e conference center dos, Dos bia bia. pa anuncia cu loto bek di Aruba. Ate, te awe. Kiko pasa? Nada un pasa. Awor ba muda e trahadornan di Fundacion Loto pa Deporte. Esun cu nan a pa bai kita, sinti nan tambe. esun cu nan a kita, cu huez a bisa ta bula, ba pone na FFD. Nan a fixe. Sí. Kon por laga? Kaso si. Nan a fekse. Esun ku a pèrdè su kaso pasobra el a bai menasá direktor ku ko, ku ko, ku ko. Awèl, el a pèrdè su kaso, pèrdè su trabou pa su snuit grandi. Awèl, awor e ta bai, awor nan a dun'é un trabou. Kòrda bo, nan pone e ta mep e ta. Klaro. El a defendé mep ku alma. Promé el a bisa hòmber, no bai politik bou, mep go. Pero ate el a haña un kabei bo, nan a dun'é un chupa bèbè na FFD pa e bai traha. Esta bon, amo. E ora sigui pleit pa nan riba riba cosa. Pasobra i nan tambe bo ta para trabou. Asina gobierno cambia. Ayo. Ayo, gone. Ayo, bo tin ku resa pa mep keda pa semper. Paso, mane ku nan a pone bo aki, nan ta yama e afscheidbeleid. Tur hende ku haña trabou den e ultimo aña di elekshon, hues ei dikta un sentensia, gobierno nan ta hinka e bou di bo afscheidbeleid. E meu señor di DRH, ora gobierno nobo sinta ta bai ke map, e ta bisa esaki ta tur e hendenan ku haña trabou ultimo. Bo ta mira E ku. meu map ke lo duna Evelyn, awor awor e ta djis saka esunnan, e ta pone esunnan nobo, Nobo. e ta pushe bek pa esun ku ta E bin. siguiente prome ministro di pais aki, ke men. Ban mira, e hendenan di mep raha mes, si bo wak bon speed, nan a mira ku. Nan a kusa move, move, move. Pero den move. sector priva. Si, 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 Awak, nan kusa move. a kuminsá pa Eso, sector de, priva. den Cocoliche mes tin un par a kuminsá move kaba. Esnan ku ta traha pa ministro, ku tur e koni, tur a kuminsá mobilisá, sali for di Cocoliche pa bai traha den un proyecto nobo ku tin nan. Si, ora nan traha na hotel, ku kiko. Ke men, asina kos ta bira, ruman. Nan mes ta sinti ke kos ta biniendo. Nan ta mira ku e, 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 no tin lus den e tunnel. Tin disgusto. Mariano Heiden lo bisa na Kòrsou, e tunnel ta sukú. E kos ta mucha sukú pa bosnan, sukú, sukú. Ke men, nan di laga kuminsá move plats nan mes ke koni, pero e e mesun skuridat ei parse ta pa rais tambe, pasobra einan tambe awe mep a lanta bos i ta tin un konferensia di prensa, Marco a atendé, i segun ami Speed, bo ta bai skuch'é bo tambe, pero pa mi. ku mep awe a manda un señal kla i raspá pa Raiz. Ke men awe djaluna Raiz ta kuminsá skèrpi skèrpi. Bo sa ke ta pasa Patrick i i i esei mi a sinta analisá si bo ta biaha bo ta ora bo ta trankilo bo den bo mes bo ta sinta pensa i riba kona ku nos a tres dilanti e politika e koki mes esaki mes ta un di nan ku mi a sinta pensa riba dje anto e koki Ursel ta mal usando emoshon Claro. E ta us'é komo si fuera e ta un license to kill. Ku e esaki ta su poder pa bay hasi deshasí ku transporte públiko. Anto esei ta loke awe nos amigo Hendrik Tevreden. Awe el a saka su Dakota por fin. Por fin. Ta ora. Tur e dianan bo ta slap slap moli moli. Awor a mira sous di bèrdat. Awe nan por yama bo sous atrobe. Pasobra awe a lata kontra nos ku tempu bo ta yòn nan ta yama bo sous. Pero na kaminda nan a basha muchu awa i bo mègi ku bo lachòi a bira slap. Bo ketchup. Bo ketchup manis. Awe bo saus ta bon bek. Ke men awe si nos ta ku bo hende ke ora bo ta bisti bo karson enton bo ta mara bo faha duru, bo ta konta ku nos sosten. Ora bo ta moli moli, no bin ki banda. Berlis tambe. Si, Berlis awe la bin abo. Berlis mane abo. La lanta, mi ke sa nan a saka su diabel riba dje. Segun mi nan a basha tabasco den nan webo i mainta ora nan a desayuna. Un webo. Frito picante. Ta webi galiña bo a come o webi avestruz? Webi Papia gans. cu nos. Barco conta mi, abo ta sinta para dilanti e centro di gobernacion, conta nos kico bo mes sinti Marco, paso abo ta tene conferencia di prensa, conta nos di e color di bos, con e ambiente ta ta e den, paso nan bis'é ta un papel cu Evelyn a duna nan pa nan lesa of bo ta sinti cu El a sali di nan mes bisa Urso su dos tres pida berdadnan. Patrick, djabierna meimei di ful e situacion di aeropuerto m'a sali na careda pa bin wak pasobra m'a comprende cu tin un reunion di locual ta e taxistanan aki na parlamento anto señor Berlis a bisa mi Be pending. Djaluna tin rueda di prensa. Djaluna nos ta papia mas. Esei mi di, hmm, dos kos por pasa. Of nan ta bai huma un pipa di pas, of nan ta bai kuminsá pensa kon nan ta bai tackle e issue aki. Dus mi di, por ta un cooling down period no ta malo den weekend, bo sa, kos ta fresco un tiki, anto wak kon nan por fria kabes. Pero awe djaluna mainta trempan e tono tabata diferente. Patrick, mi por a mira ku señor Tevreden, manera bo a menshoná ei, a sali pa asina aki duna un lès. Segun mi tabata tin un den fin di siman un lès kon lokual ta e parti di Staatsinrichting komo bestuursrecht a wòrdu duná. Mi no sa si señor Edgar Vrolijk ta esun ku a duna e lektura aki, pero awe señor Tevreden No, a Rijssen no. pone minister E Ursula parlamentario Arends di mep. enkargá ku e transporte. E ta, e ta, komo Rijssen a mep plus? invitá nan di su kas, e huntu ku No, Karen. e. Well, den fin di siman un hende haña bijles si. Anto e ora ei awe Minister Ursula Arends tambe a haña bijles riba lokual ta e proseduranan den Parlamento. Pero Patrick skucha pa bo mes pasobra mi a rekapitulá i mi kier a actually pone awor ei wak ken ken ta bezig ta pasa ken un fastball. Pasobra na final siman pasá por ta nos por a kere ku Raiz tabata tirando un fastball pa mep Pero awe mi ta puntra mep, bon, kon a para ku esaki awor? E manera ku nan por a pasa un fastball na parlamento awor ei, pasobra e ta un tiki fastigoso. No, si palabra fastball mi ta kere ta un palabra muchu grandi. Parlamento a pasa un mocion cu diescinco parlamentario a sostene. Esei no ta nifiká ku diesinko personanan aki ta pará tras di e kambio di lei ku minister ke ehekutá. Parlamento ta promé órgano, e órgano mas haltu di nos komunidat ku a haya e draft di e maneho di transporte pa mira. Lokual ku a wòrdu poní ter inzage ta un beleid primer transport en mobiliteit, pero esaki ta un draftvorm. Esei ta nifiká ku ta un konsepto ku a wòrdu poní ku ainda no ta finalisá. Pero mes un moshon no ta un landbesluit, dus e ta diferente. E ta urgi gobièrnu pa tuma pasonan tambe. Pa bisa di antemano ku bo tin dje sinku hendenan ku ta pará bo tras den e kaso aki e no ta korekto i mi ta kere ku tambe tampoko e no ta sabí. Si den e dje sinku aki e minister no tin un mayoria ku ta bai di akuerdo ku e kambio di lei, e ora tin un problema. Esey ta pues e situacion, Patrick Speed. Nos tin un problema y Mi kere, mi ta kere siman pasá nos a repasá ful e dokumentonan aki, ento ku pasó mi ta kere ora ku mi a puntra minister mi di pero pa puntra gevoelens mi ke men penso ka ya kaba mi ta wak ku señor Tevreden ta mandando un un klestek power di lokual ta e situashon aki, preguntanan urgiendo pa diálogo i awe señor Tevreden ta konfirmá esei. Di manera bo por a skucha señor Tevreden mes ta bisa nos tin un problema i esaki ta e situashon awor aki ku e lokual ta e koalishon di mep Raiz aktualmente ta bibando. Pasobra manera e splika un biaha mas Patrick e ta un draft dus bo a presenta un draft anto awor bo ke ehekutá a base di lokual ta un draft anto e draft manera bo por mira Masha poko mes tin papia riba dje, dus e ta praktikamente un par di pagina, un bladzijde. Awor mi ta puntra mi mes kon kon e koki ta anda, pasobra kon kon e sinergia den entre lokual ta e frakshon di mep i Raiz awor ta bai anda, pasobra awe durante reunion di prensa tambe señor Tevreden a menshoná ku e ke skucha di señor Kamperveen ki dia ta bai yama e reunion, pasobra e ta e reunion di lokual ta e komishon di transporte, nan ke sinta ku minister Ursell Arends I nan kier sinta tambe ku e taksistanan, Patrick. Dus e ta un desaroyo basta, basta, basta fastioso awe mainta. Ma kere ku por ta lo tabata tin pas i armonia, pero ora mi yega e rueda di prensa mi ripará ku awe mep a bin determiná pa Pero Marco, bari for di mesa e puntonan ku Minister Ursula Arends a trese padilanti, Patrick. Un rato e ta menshoná ku no ta sabí. Esei tambe ta un palabra basta fuerte ora bo ta papia di un miembro amigo den koalishon. Esei ta bisa no tabata sabí loke Ursel Arends a hasi. Dus met andere woorden Ursel no ta sabí. Òf por ta porque bai un tiki mas leu bisa Ursel ta dòm. Pasobra esei ta loke nan ta papiando. Exactamente Patrick, y esey pues ta algo cu mi ta bisa con bo ta maneha e riendanan e ora den un gobierno di e manera aki. Y hasta mi a puntra señor Tevreden, ala nos bay na e video number cuatro, nos puntra señor Tevreden con con a para cu e confiansa, paso mi ke men, ok, si e minister ta interpreta e mocion Of ta sak'é for di su konteksto, pasobra esei praktikamente loke e ta bisando. Si e minister ta karesé di sabiduria e ora ei, nos, mi no sa si ke men sabiduria polítiko òf di lokual ta e parti hurídiko, pasobra atrobe señor Ursula Arends ta konsehá pa huristanan. Dus kiko a bai robes ku e interpretashon aki? Pero mi a puntra señor Tevreden un biaha mas riba lokual ta e parti polítiko. Bo ta konfia den minister Ursula Arends? Pasobra mi ke men si e no ta sabí, si e ta saka e kona for e konteksto, si e ta pasa boso un un draft anto despues e ke hasi esei komo us'é komo un manera pa hustifiká su maneho, e ora ei bo sa ta kon e partnership aki ta traha ku otro. Ora loke bo kai menshoná tòg tin konfiansa den e minister su trabou komo minister. Bon, mi ta kere pasobra ku ta bin un frikshon den stakeholders ku minister, si bo wak gobièrnu anterior, por ehèmpel den e kaso aki di minister Lampe, ta un minister ku ta tin hopi frikshon ku su stakeholdersnan. Sin embargo, no ta tin momentunan ku nos a yega na un punto ku nos a pèrdè konfiansa den dje. Nos a duna hopi konseho na dje via di Parlamento, na nos pensamentu kon el a por hasié diferente, kon el a por ta mas den diálogo ku stakeholdersnan i mi ta kere esaki ta netamente lokual ku nos ta hasiendo awor. Ta dependé na minister e ora ei si e ke mantené e konfiansa di Parlamento intakto. Esei pues ta palabranan di señor Tevreden. Si mantené e konfiansa intakto e ora bo tin ku skucha nos konseho. Patrick, ami no sa si esei ta un menasa. Kon abo ta mir'é? Ami ta sintié, ami ta sintié dos kos, Marco. Na momento, i Ursula skucha mi bon ki mi ta bisa bo kinan. Na momento ku Hendrik Tevreden ta kompará bo ku Rudy Lampe, Mi ke e ta mandando bo un mensahe. E ta hasi un komparashon di tempu di minister Rudy Lampe. Awor Ursula mi sa si bo sa dikon gobièrnu a kai. Gobièrnu no a kai pa e kos di por. Gobièrnu a kai na momento ku Rudy Lampe a bai gobernador bisa gobernador e ta bai benta gobièrnu abou. Gobernador ta bisa minister president, minister president disidí baha e gobièrnu promé ku ku e partido bent'é abou. I kiko a pasa ku Rudy Lampe? A tumba gobièrnu, a tumba gobièrnu abou ménos di loke ta pasando awe. I kiko pasa ku ku ret? Ret a bai. Ke men e ta mandando bo mensahe i ora nan puntr'é, Marko ta puntr'é, pero tin konfiansa i e ta papia un idioma di ta keda na Ursula Arends si e konfiansa ta bai keda intakto. Ke men ami no sa brother. Marco mi sa na Peru con con bo tata ta handle pero na mi mama ta di Dakota mi mama ta para den e porta ke faha lora den posicion stand by anto e ta bisa ami cu Andrey pasa paden si boso drenta awo boso no ta haña sla pero ruman bo por drenta awo bo drenta aki mey ora bo bati ta sigura ruman ke men e sla ta bay bin ke men loke Hendrik y Hendrik di Dakota claro mi mama ta hopi mas bieu cu Hendrik ke men Hendrik bo Ami ta sinti bo ta mandando Ursel un mensahe, mane mi mama ta ta manda nos mensahe ora nos ta mucha. Pasa paden, si bo drenta awor bo no ta esla, pero kere mi bo ta bai hañ'é. I hende ta bisando bo ta keda na bo si e konfiansa keda intakto, pero de fakto ta di ki konfiansa nos ta papiando? Ku si nos tin ku bai riba bintikuater ora manda mensahe pa otro, paso esei ke men ku nos a diborsiá, pero e papel di diborsio no a sali ainda. Asina mi ta interpretá e relashon aki. Exactamente Patrick y na Peru nan tin biaha nos ta bisa mas te pego mas te quiero pero mi no sa si e relacion entre locual ta e coalicion di Raiz cu mep a bira algo asina aki pero bo por no tabata solamente señor Tevreden mi tocayo Marco Berlis tambe Mi no sa si el a kijk af di mi preguntanan ku mi a bin hasi e rueda di prensa siman pasá djaranson, pero el a manda un set di preguntanan, preguntanan masha skerpi mes Marco Berlis a manda i e tambe a lòs par di misil den direkshon di e mangashina di rais aya na San Miguel. Mirando ful e proceder aki di Minister Ursell Arends, nos a dicidi di manda preguntanan via di Parlamento cu nos a wak a sali den prensa y nos ta spera un contesta rapido di Minister Ursell Arends mirando cu ora el a drenta como Minister na binti 21 el a yama e maneho di pasado coruptivo. Awor, naturalmente, den e preguntanan aki ta si minister acaso tambe a haci overschrijvingnan, traspaso di permiso, durante di e temporada inicial cu el a traha como minister di transporte, pasobra si el a yama locual ta e maneho anterior coruptivo, anto si e mes a pasa e ora a haci algun overschrijving, e ora ey esey tampoco no ta mustra bon p'e. Draft a sali dia dieskuater di december. E draft di e maneho ante mocion a sali diesocho ke men si bo maneho ya tabata practicamente cla con anto bo por a basa bo mes riba e mocion siento cu bo maneho tata practicamente cla dia diescuater y e mocion sali dia diesocho. Y mi tin cu bisa cu si ta riba mocion e minister ta traha su maneho anto e ora ey Menes por sa cu nos lo bin cu hopi mas mocion pa asina ey nos duna mas direccion pa locual ta e minister su maneho. Si ta mi no ta haya ta logico cu minister ta sali bisa algo asina ey pasobra bo no ta traha bo maneho basa riba un mocion. Esey no ta sosode nunca. E ta un deseo di parti di parlamento cu nos ta spera gobierno por tene cuenta cune por ehecuta. Tambe e strekking di e mocion ta ta papia di taximeter ke men mi ta haya. Di un, a mi ta hopi lamentabel eigenlijk ku minister a usa e moshon aki pa trata di hustifiká su poniensia i su akshonnan den su maneho, miéntras ku esaki sigur no ta e kaso. I mi ta spera ku minister, manera ku minister Raad a yegi bisa den rueda di prensa, ku den un scope di tres siman òf ménos por kontestá nos preguntanan ku ta preguntanan skèrpi i pa nos por haya klaridat tambe den esaki. I nos lo sali e ora ei papia over di e kontestashonnan pasobra mi ta kere den e kaso aki ora nos a wak minister ta papia unda ku e ta bisa ku ya nos ta aprobá e lei nos no a wak ningun lei nos no sa e kontenido total mi ta kere nos tin ku wak e lei promé ku nos bisa ku nos ta para shen por siento su tras. Asina pues, Patrick, bo por a scucha señor Berlis mes. E no a wak e ley, dus aparentemente trobe, locual, e, locual a señor Arends a presenta, e memorie van toelichting den su presupuesto, pa locual ta e mocion cu minister Ursula Arends siman pasa a swai, den locual ta e rueda di prensa, unda el a menciona cu diescinco parlamentario ta na favor. Señor Berlis tambe a recorda, entre otro, cu Nan tambe por manda mas mocion den direccion di Minister Ursell Arends. Pero Marco. Atrobe menasa y menasa so a cay awe na Parlamento, Patrick. Tin un coco mi no ta comprende. Purba ilumina mi. Ba traha un mocion, mep cu reis. Marco Berlis, bo a firma e mocion. Ba firm'e. Anto awe bo ta bin bisa Urso ku si pero bo no por traha basa bo maneho riba bo riba un moshon. Aki mi ke men pordona mi pero akinan mi ta haña Ursula Arends tin rason. Abo a nan un instrukshon, klaro un moshon ta un deseo e no ta un amienda ku ta un instrukshon pero bo a ekspresá bo deseo na mi ku ta eigentlik bo ta urgi mi pa mi hasi esei. Anto awe Berlin skibi so si, abo ke bin ku taximeter. Pero ruman abo tin e den moshon skibi segun mi e ta number un e punto di taximeter. Awor bon ke bin bon pa bai bisa Ursel dikon bo ta bai hasi algo ku abo a urgi mi pa mi hasié. Ke men, Berlis, bo por papia duru, bo por hunga hòmber awe, pero bo tin ku para pa bo kos sí. Abosnan a bin ku moshon pa Ursel. Anto eri bo no mester a firm'é. Boso mester wak den futuro pa no konfia, no konfia aprobá tur kos siegamente. Pasobra awor aki Ursel ta malusá e moshon aki komo si fuera E ta un permiso pa mata tur loke ku por. Esei ta loke ta pasando awor aki. Ursel ta usando esaki. Ami ta kompartí boso pensamentu ku esei ke men ku e tin ku be hasi des asi anto sin konsultá ku hende. Ke men bo ta manera dun'é un arma, aprobá den parlamento ken ku hasi malu i ku wòrdu i ku hasi malu ato e koe tira aki bai basha bala mat'é. Pasobra nos a pasa un lei pa ehekutá hende. Anto, bo tin ku kòrda ku ora ku e bèrdat bo haña un moshon pa ehekutá hende, pero promé ku bo ehekutá un hende, e tin ku bai korte, hues mester analisá e kaso, mester un investigashon, na final, ora tin un sentensia, e ora ei bo ta ehekutá e hende. No ta kuestion ku bo ta yega ehekutá hende. Ke men awor ki bai un moshon, E moshon no ke men ku tuma bai mata. No, e moshon ke men bo tin ku bai buska sinta ku tur hende, buska un draagvlak, reuní ku esnan den transporte públiko, meskos ke a sosodé den pasado, kaminda e tempu tabata DOPV, polis a duna konseho, tur e dokumentonan nos tin ku riba nan. Tur esei a pasa tempu ku a hasi kambio. Awor abo ta bin pasobra bo tin diesinku firma, nan a firma un kos pasobra ke ta pasa? Koalishon. ta firma ciegamente, esei ta di mes. Esei nan ta ordi pa bou, si pa riba. Ke men, awo, wak ke pasa awo? Nos ta pega un barco. Nos ta pega un barco awo. Se homber aki a usa esaki awo como si fuera esei ta e arma pa basha bala mata tur hende. Esei ta loke ta pasando awo. I e ta para riba su ko. Pero e sa ku e sa, e sa bon bon ku loke e ta hasiendo no ta bon. Pasobra e sa ku e tin ku buska un draagvlak. E sa ku bo tin ku bo reuní ku e taksistanan. E sa ku e tin ku buska un konseho di polis, buska un konseho di DTP, etsetera. DTP mi ta kere ta bai di akuerdo kuné tambe pa kos pasobra bo mes sa e e e e gai tin ku kuida su pan pa bou aya pasobra mi ta kere e e lugar ta na wèrki bròder. Pero anyhow, pero pa bo komprondé ku e konta asina aki no ta un license to kill bahaya chubato. Mi no sa mas bròder. E nan aki ta. Peligro bo duna poder na man di hende. Juist. E cátedra y spit e cátedra di locual tabata awe aki na Parlamento a sigui. Señor Tevreden a repasa e diferente di e puntonan cu a worde poni den e mocion y e ta sinti cu e interpretacion di e mocion aki cu Minister Ursula Arends ta dunando e no ta esun adecuado. Scucha señor Tevreden su splicacion. Y con bia mas e ta gewoon practicamente, ami no sa, e ta casi cerca di un locual si e koki ta di un debate publico e koki ta hole un motie van wantrouwen. Minister Russel a bisa den su entrevista cu e lo bin Parlamento na su debido tempo. Nos ta kere cu tur momento mester mantene un dialogo di informacion, vooral ora ta trata di cambionan di ley cu Parlamento. Mi ta kere cu den e caso aki e proceso tabata robes encamina y nos ta pidi pa esaki por wordo coregi. Mi ta kere cu Minister mester mantene e contacto cu Parlamento, vooral manera bo a bisa cu ta cambio di ley, pa esaki por cana di un manera corecto. Parlamento no tabata sa di e timeline aki cu a wordo presenta. Te cu awe Parlamento no ta na altura di e ley tampoco, pasobra e ley no a yega Parlamento. Minister tambe a bisa den su rueda di prensa cu el a pone un draft vorm, of tenminste un draft, y nos tin e papel akinan den locual cu ta trata reunionnan di december binti binti tres, Beleid Transport en Mobiliteit, el a pone un draft, y e draft akinan Parlamento a wak, of esun cu kier a wak a wak, y e ta bisa cu esaki a wordo carga pa dje sinku parlamentario. Mi tin di resaltá ku esaki no ta bèrdat. E draft sí a wòrdu poní. Bo ta mira akinan ku ta ocho draft òf tenminste ocho beleid a wòrdu poní pa lokual ku ta ter inzage. Den e kaso aki beleid transpòrt en mobiliteit ta den un draft vorm, ke men di otro palabra e no ta kla ainda tampoko. Mi ke pasa un ratu, para un ratu ketu ariba e moshon akinan. Manera ku mi a bisa e ta bai riba taximeter. E konteksto di e moshon akinan, si bosan ta kòrda, pasobra ku ta tin taksistanan ku tabata abusá di preis i e momento ei tur hende a bai den reklamo, inkluyendo taksistanan mes a bisa ku esei no ta e forma di operá. No lubidá tambe ku den e urgimentu ku nos tin na gobièrnu e ta bisa buska na yega na reglanan rasonabel pa e vergunninghouder. I mi ta kere lokual ku a wòrdu presentá e último dianan aki no ta enkapará òf akapará reglanan rasonabel pa vergunninghouder. Pa bisa ku esaki ta wòrdu kargá pa diesinku parlamentarionan ku a vota pro e moshon di bisa ku esei no ta bèrdat pasobra bo no sa. Ainda pasobra bo no a presenta e ley, bo no por bisa e ora ei di antemano cu locual cu bo a presenta of locual cu bo a mustra den ter inzage cu ta un momento durante di reunion bo no por bisa cu esaki ta wordo carga pa djesinco parlamentario. Dus ora cu nos ta papia di integridad mi ta kere cu esaki tambe ta parti di integridad pa bo splica e cos den detayes pero tambe den forma corecto con esaki a cana y kico ta e procedura tras di esakinan. Awor Patrick e nan por tene. Minister na promienso nos a bisa e no ta sabí. E awor el a wòrdu bisa ku e no ta íntegro tampoko pasobra el a gaña òf e ta bezig ta tresiendo bruhando tera mas aun. Awor segun mi Minister President Evelyn Wever-Croes tabata ku speransa ku e rueda di prensa di djaranson mainta lo a trese mas kalmo, mas Splikashon, Segun mi e rueda di prensa di djaranson ultimo ei a bruha tera mas aun i bo ta mira ku no solamente e taksistanan pero tambe e frakshon di mep e ta birando un un komo ta bisa un pildo difisil pa guli. Manera bo ta bisa i Marco e situashon ta kada biaha ke ta bira pio e siman i mi ta mi ta komparti e pensamentu ku bo ku mi tambe lo imaginá ku den fin di siman e atenshon ta bai otro kaminda, nos a tin problema djabièrnè na aeropuerto, djasabra henter dia aeropuerto ta drùk, tur hende nan kabes ta na na aeropuerto i djakinan mi ke bisa tambe ku permití mi bisa serka ku e taksistanan a mustra un bunita kara djabièrnè ku djasabra den tur e problema ku ta tin na aeropuerto miéntras ku Den siman tabata rabia ku e taksistanan pasobra nan a sera aeropuerto. Mira kon den fin di siman e taksistanan mester a saka kara, aunke ku Ursel Arends a manda DOPV òf DTP pa nan, e taksistanan e taksistanan a a mobilisá i a zòrg pa tur hende, e turistanan por a yega na hotèl, yega aeropuerto na tempu etsetera. Pero ta parse ori ku djadumingu ayera nan lo ta tin un kònklaf. Anto e ori nan a bai bèk den nan seno disidí no, djaluna nos ta bai habri. I nos ta bai bek pa Ursel tog. Ke men siman ta habri ku ambiente, nan ta bisa. Awor ki mes, as we speak, tin reunionnan andando den parlamento ku ta terminando djis aki rato pasobra tin un reunion kaminda e frak, meskos ku Ursel, sorry, Hendrik Tevreden a topa ku un un grupo di taksista. By the way, nan a laga nos amigo Figaroa. Ku e otra vez? Leonardo. Leonardo Figaroa afó. Digo, no, abo ta politiek bo ta. Bo ta, bo, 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 esei ke la bin ku nan komo un persona kon un kons duna un konseho. Konsehero hurídiko. Anto nan gewoon bis'é, no, ta bo ta bo ta un polítiko bo ta, bo nada di bias kinan. Anto nan a sak'é afó i despues Awoki e fraccion di avp ta den conversacion cu e cu e taxistanan tambe awor aki. Djedos ora y mei reunion a cuminsa, camen si ta bon un ora di reunion mi ta kere pa un ora y mei nan lo sali y Marco ta para eyfo pa asina si nan sali Marco bo ta bo riba nan mesora wak kico ta bay ta e situacion. Patrick, Speed. Speed, mi tin un clip, pasobra mi a logra gra, asina ku mi a yega aki nan Seattle, mi di, Hesus, dje afortuná mi por ta. Mi a wak e delegashon drentando, alá bo tin un clip einan, pasobra mi a kore puntra señora, entre otro, Linda Orman. Otro pai, bon dia, bon tardi. Ku ke bo sa reuní? Bon tardi, bon siman. Ku otro miembro o un frakshon of? Otro. Otro frakshon. Ah. Esei ta pues Linda Orman Speedman. Bo ta scucha ya caba pa confirma locual ta e situacion aki. Nan ta reuniendo cu fraccion avp y nos tambe ke scucha e ora ey di banda di avp. Pasobra awe señor Tevreden por cierto a menciona no cu e hecho cu ta ta tin miembronan di avp como tambe of mane e señor Tevreden a cataloga señora Gerlin Croes como avp plus a vota contra e mocion aki. E ora ey señor Tevreden a menciona e ora ey cu kisas e ora ey di nan banda di locual ta avp kisas atrobe ta purba di acapará corupcion. Dus esei ta palabranan di señor Tevreden cu nos tin cu bai scucha awor. Nos bai puntra fraccion avp si esei ta e caso pakico erennan no a vota na fabor di e mocion aki. Paso aparentemente señor Tevreden ta mustra toch wel cu mester por a mester bin cambio den e maneho. Pero e forma y e manera cu ta falta dialogo esey awor aki no a sosode y awor ki nos ta practicamente mostra na de maaltijd awor cu tur cu a choria awor ki bo tin reunionnan tumando lugar aki na Parlamento di Aruba. Pero Patrick Smith ami ta keda campa aki nan aki na Parlamento spera cu mi no tin cu bay airport mas oro. Ban spera cu no ruman. Pero nos ta keda pendiente pa bo. Danki Marco, ki rato nos ta bek cu bo for di Parlamento di Aruba. Entre tanto bira un or mas binti minuut, sete ora exacto kinan den studio. Permiti mi awe Pascal pa nos felicita Kiana. Kiana haci aña awe, anto bo sa ken ta bay treat nos? Ken? Zion. Ah, si, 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 si. Kiana haci aña. Su casá, su casá. Zion ta contento. Zion tambe ta contento ke men un pabien Kiana tur cos bon hopi aña mas di bida hopi salud y awor aki bo mes sa Kiana kita yu di Guy Avery na Iroskin? No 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 Ah ke ma kier su yu ta. Awor el a hasi aña y nos ta nos ta felicit'é y Salud cu bolo Zion. Salud cu bolo y Zion masha tempo sa wak bo. Bo mag sali mas, nan ta laga bo sali mas, pero at least ese bolo cu Bo tin cu yaya. Bo tin cu yaya, orange cora pa nos, mi ke men pe garganta bo ne. Ke men un pabien sigur na Kiana y tur cos bon, Zion goza hopi hunto cu e chikitin tambe goza hopi. Y disfruta riba un dia importante asina bunita cu ta bo cumpleaños. Mientras tanto na Hulanda tin un gaita den 31 grado Celsius. Cos ta cayente ya bou Pascal. Cos ta cayente. Claro. E homber bay y el a bay Antilliaanse feest tambe na België ta no? E ni yega Hulanda ya el a cuminsa join 24 horas in the world. Nan di ta studia studia. Studia studia te na België. Adelante Brian, con cos ta? Con ta? Danki pa e pase coleganan, en berdad no ta 31 sino 33 graden Celsius, basta calor sin biento y ta solamente tin porta dilanti porta patras abri pa biento circula den bo camber sino ta hot hot costa. Pero ta djabiera ultimo cu e banda musical Tsunami di Aruba na tin mas o menos un dos pa tres siman na Hulanda caba nan ta bezig cu un Europe Tour caminda cu nan a duna diferente presentacion nan a cuminsa na Zomercarnaval na Rotterdam y den fin di siman tabata nan ultimo presentacion aki na Europa. Pa e ocasion aki 24 ora dot com tabata hunto cu nan caminda cu nos a sali nan tabata keda for di Rotterdam nos a sali hunto for di Rotterdam direccion pa Belgica pa ta exacto pa ta exacto na Hoogstraten caminda cu a tuma lugar e festival di Antilliaanse Feesten hopi artistanan internacional pero tambe di nos region por ehemplo Irsais un Ori etcetera pero tabatin artistanan manera un Ryan Castro cu tin hit di e ultimo di di Copa America pero tambe Cash the Band y tambe diferente otro bandanan cu a presenta. E ocasion aki nos a tabata forma parti di e delegacion di nan y nos a bay hunto cu nan pa Belgica caminda cu nos a trece e cobertura di Tsunami cu a haci un bon presentacion nan tabata un di e ultimo bandanan cu a presenta pa cual nan a cera e prome anochi di Antilliaanse Feesten. Bon publico, un bon presentacion y un variacion tambe. Pues esaki ta un poco di e ambiente. Pidi nos siguidornan un poco pasenshi mirando cu ta combina un poco cu musica pero tambe di entrevista cu nos a tene cu e integrantenan di Tsunami aya na Belgica. Despues di di dos aña mi ta kere el a bai hopi bon, mi ta kere e publico a biba cu e canticanan cu nos ta trece pa nan, mi ke men nos a representa Aruba to the max, mi ke men Aruba mester ta hopi proud di loke nos a haci awenochi. Como sinti cu e publico a haci? E publico nan a biba cu ne Brian. When you say move to the left, it was going to the left, move to the right, it was going to the right. Say que man, nos a trece e vibe, e calor di Aruba pa e pueblo di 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 Belgium, Hulanda, tur esunnan cu ta residencia aki banda nan. El a bai bon, bo mesa e publico a biba cu nos, e lugar tabata yen y ya nos a bin haci loke nos a bisa nos ta bin haci y ya hasta cu nan tabata pidi pa nos pa nos sigui pero ya ora e time limit yega akinan ta caba bo tin cu caba. Y con bo sinti e publico mes? E public tabata tremendo, nan a biba cu hopi di e canticanan sigur sigur. Hasta esunnan ku no konosé e kantikanan poko poko nan a keda skuch'el anto den di dos lap nan a kuminsá gara nan. Pero great, great ruman, great great performance anto ya nos a hasi nos bèst loke nos tabata por, sigur ku si. Por wak ku nan a tabata sa tur e kantikanan, nan a kanta mee, nos a wak ku i esei ta duna a nos tambe mas mas komo ta bisa mas jeitu tambe pa asina kinanan nos por presenta a lo máksimo. Mi ta kere un magno evento asina kinanan sigur hopi importante basta training i pa asina kinanan nos por a deliver awe lokual ku nos a trese pa Hoogstraten. Sí, esaki ta e ultimo pa nos tour akinan na Europa, kaminda nos a toka diferente kamindanan na Hulanda i awe na België, Hoogstraten. I ban wak, ban spera esaki habri kaminda pa mas Euro tour i hasié mas largo i mas grandi. Boso a tin un variashon, por ehempel abo toka, abo a kanta por ehempel un salsa. Sí, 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 nos a, Tsunami ta konosí pa ta un banda di variashon. Nos a habri diferente, despues nos a bai na merengue ku salsa ku ta hopi gustá akinan na Hoogstraten. I despues nos a dal nan ku e soka, tambe e originalnan di Sasha. I e públiko a kanta ku nos asta na papiamentu, dus nos hendenan ta aki bou nan. El a bai hopi bon, hopi ambiente, e publiek a dun mee ku nos, hopi kansansi, pasobra bo mester sa na final tin e kantiganan di karnaval, nos ta ègt bula, pero e publiek a dun mee ku nos, e tabata hopi dushi, hopi dushi. Tur nota di un publico presente grandi, hopi hopi hende. Si, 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 mi ta kere dor ku nos tabata e ultimo banda, anto Dus ultimo events di awe pasobra segun mi no tin nada mas bezig anto era tur hende a bin eyden pero e ambiente tabata bon. Nos ta toca diferente genre no nos ta toca salsa, merengue, nos ta toca Ay esta dushi tambe cu ta e ritmo tsunami y despues nos ta cere cu e canticanan exitoso di carnaval binti 24. Como sinti Rob pa perform bo cantica? Como sinti cu e publico a haci? Hopi bon, hopi bon ora bo a perform. A esta dushi pasobra e publiek tabata echt kanta mee, bo sa, bo ta, mi tabata mane, su mi garganta tabata mane tiki doló, enton mi a pone e mic, anto nan tabata kanta mee hopi bon, anto esei ta e parti mas ku mi ta gusta di ora nos ta perform a esta dushi. Gabi Bol ta na lugar sowieso, ma dal mi cantica Big Help sowieso. Rookie of the Year e aña aki den nos carnaval, Carnaval 70. Anto sowieso despues ma dal e dembow. Esei, esei mi ta conoci di dje, dembow, ma dal mi baila, e publico a biba cu mi. M'a dal un par di moves extra. Bo a sinti e o con? Bo wak, bo tata front row. Con con e tata? Mi sabi. Sende si of si? Everybody one hand in the air One hand in the air One hand in the air We go dance that move real quick I want you to swing Swing Ta e banda musical Tsunami na Belgica na Hoogstraten a e nan festival di Antilliaanse Feesten, pero no ta nan ta unico cu a capta atencion si cu bisa hopi persona pues Arubianonan, hendenan di di Corsou, Boneiru cu ta residencia aki na Hulanda a bay te na Belgica pa asina presencia e festival aki. Pero un di e personanan di Aruba tambe ku nos a mira ku algun tempu pasá nos a entrevistá kaba aki na Hulanda esta Tommy Lee Halman kende ta forma parti di agrupashon di Caché Royal tambe tabata presente. El a duna un bon presentashon i nos a kombersá kuné tambe aynan na Bélgika. Oh, masha dushi mes, hombo. No, ta mi prome bia na Hoogstraten, hunto ku Caché, überhaupt. Ambiente ta bon, crowd ta bon. Bo mester energy como semper, anto ya, m'a duna locual Tommy semper ta duna, the fire. No, pero hopi leuk, hopi leuk. Bon vibes, trato ta great. M'a wak mi coleganan bieu di Tsunami, bo sa saludos pa Tsunami nana. Hopi dushi pa mi hendenan bek atrobe. Ya, anto por ta boso no ta wak mi pa e banda hopi pronto, pero shh. Shh, nada ainda. Wak, e parte final va ser e también un hora loca no style. Ay sí, bo, bo mesa e, e, e usual locura di, di semper. Pero no, mi gusta, e, e, e ta mi cos, bo mesa. Dus, ja, lo mi no stop, sowieso. Con bo sinti e pueblo di, di, di Aruba, hendenan di Corsou presente Sí, kinan? sí, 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 nan tey, wa, nan tey, nan tey. Sowieso Aruba ta tey. Mi mester a shout nan out na banda un rato, mi mester special thanks. Special shout out. Pero no, ambiente, publico ta ta on, Surinam, Boneiru, Kòrsou, Aruba, sigur mi ta tin un par di in between, mi sa ki, mi sa nacionalidad, pero bo sa ki mi ke men. No, pero hopi nice, hopi great, si. Mas nos spera di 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 Tommy Lee den próximo tempo na Nueva Zelanda? Nou ja, mi ta bezig ku hopi kos awor aki, par di covers, par di original. E ta tardando mi un tiki mas largo ku mi ta expect, pero e ta biniendo si. Pueblo di Aruba keda pendiente pao? Ablief? Pueblo di Aruba tin ku keda pendiente pao? Nan tin ku keda pendiente, nan tin ku keda aktivo riba mi socials nan i nan mi ta post algu. Mi no ta post hopi, pero de bes en kuando bo ta wak kon einan. Esei ta Tommy Lee Halman kende ta forma parti di e agrupashon musikal Caché Royal kende tambe ta duna un tremendo presentashon, bon publik i el a bisa algu ku kisas el a bisa algu den un forma ku bo mes interpret'é, kaminda ku el a bisa ku pronto por mira algu di dje na Aruba. Nos no sa ke ta nifiká esei, pero bo a spera un poko di e desaroyo musikal pa loke ta trata e aki na Hulanda. Den siman aki nos lo tin mas kobertura aki for di tera friu, aunke ta hasiendo hopi kalor, 33 grado sin biento. Pero keda pendiente pasobra asina ku tin mas informashon relashoná ku kualke rubiano ku ta sobresalí òf kosnan positivo di nos yunan di tera aki na Hulanda, nos lo sa trese esaki riba bo plataforma 24 ora dot com i tambe outomátikamente pa Enfoke. For e aki, tera friu na Hulanda, mi nòmber ta Brian Koolman pa ofisina di 24 ora situá na Den Haag, Hulanda. Dank pa studio. Tera friu no, tera cayente cu ta ruman. Awo bo ta tera cayente bo ta ruman. Madre patria, tera cayente. Paso amba Holandeses na grita so. Bon, tin di nan ta masha contento paso tur e plein nan ta yen. Awo ta di di subi Leidseplein bebe cerbes mane awa. Abo tambe ta cusa bebe cerbes, bo ta bira goro bek, compay. Cuida curpa. Tene curpa den condicion. Danki. Y nos ta bay continua cu otro informenan tambe cu nos tin. Y Theo Kok a haci aña bueno. Awor bo ta papia di dje, el a sin aña, 50 aña. 50 aña. Mi amigo Teo, masha masha pabien, hopi pasenshi ku e taksistanan, ku tur, ku ou, ku tur e koni. Segun mi abo ta e homber ku ta drumi anochi soña ku e taksistanan. Dus, si ta 465 tin, si kada un trese un pida cupcake pa abo, bo tin basta pa kome wey. Pabien. Tambe nos koleganan tambe ta na Merka, tin mas kobertura. Bayendo, bayendo. Bayendo Merka pasobra e bou tambe tin kosnan andando ku tambe tin wega di beisbòl i Leo Geerman i Theodor de Jong ta preparando pa hasi kobertura tambe di weganan di beisbòl aya na Merka. Anto laga nos skucha e preparashon. Leo Geerman, papia ku nos, kon kos ta? Tur kos ta kla? Bintikuater ora ta on? Bo ta riba avion? Splika nos. Danki Patrick, danki Speed. Nos ta bibi directo aki for di aeropuerto. Manera bo sta por wak, aki rato nos ta bulando pa bai Charlotte pa despues bai direccion Pennsylvania. Dikon? Pasobra ya bo stan sa nos ta rumbo pa e World Series na Williamsport, na unda ku nos muchanan di edad di 12 onder ta bai representando parti Caribe, Aruba y Manera mi por cuminsa duna un antesala, mañan djamars ya caba pa atardi lo tin un desfile, mañan parti mainta si tur cos ta bon nan lo tin un training chikito, pero parti atardi tin un desfile. Y mas cu claro nos kier a agradeci sigur Dufry, AIB, FCCA y mas cu claro RBC pa haci e biahe aki uno posibel. Dus. Binticuatro ora ta claba manera un bolo preto aya na Williamsport. Dus di otro banda nos kier a invita pueblo di Aruba pa sigui e plataforma di binticuatro ora dot com. Nos ta bay purba di tur dia ta den enfoke pa duna cualkier informacion pa locual ta trata e weganan cu ta bay presenta aya na Williamsport na Pennsylvania. Danki Leo tur kos bon, bon biahe awe. Nan ta for di aeropuerto kaba, na e momento aki nan ta den pleno buelo rumbo pa segun mi nan ta bai New York prome y di New York nan ta kore bai Pennsylvania pa mañan kaba den enfoke nos ta bai mira tur e dianan aki y riba binticuatro ora y den e matutino Trempan lo bo mira cobertura completo di e ekipo di baseball Little League di Aruba cu lo ta representa y defende e bandera di henter Caribe. Mescos cu a pasa cu esun di South League, nos a gana Serie del Caribe y awoki nos ta pa Serie Mundial. Nos a siña nan exito den pasado, nos a yega di gana segun mi pa Pa mundial tambe si mi no ta ekiboká, pero nan tin masha bon speransa ku e muchanan aki, peloteronan, beisbolistanan yòn ku masha prospekto pa mira kon nan ta bai representá no solamente Aruba pero henter e Karibe den beisbòl i nos ta kontento di por konta ku nos amigonan komersiante ku ta sostené nos i ku kier mira tambe kobertura di ora rubianonan ta Hasi kosnan grandi pa nos pais afó, pa nos ta presente y asina pueblo por sigui nan di serka. Meskos ku nos a kabi mira Brian for di Bélgika, e e bo no ta kita e sentido di orguyo ku ta biba den nos ora mi mira Sasha Figueroa, mi mira Izzy B, mi mira tur e kantantenan aki actua, perform dilanti un publico asina grandi y na papiamento. I men ey bo ta mira cu musica no tin limite, no tin frontera. Y, y, y ta pone mi cora hopi aña pasa speed ta cora ta tin e, e Orquesta de la Luz, poco chines cu no sa papia spañol. Anto nan a canta salsa caliente de Japón es bueno pa gozar. Bira conoci mundialmente pa mustra bo cu chinesnan tambe por canta salsa y bon y na idioma spañol. Nan ta comprende nada ki nan ta cantando pero pa bo mira e e e e musica, arte ta hiba nos hopi leu y ta duna nos yena nos di orguyo. Mes cos aki rato ta yena nos cu orguyo ora nos a mira siman pasa dos siman pasa rubianonan ta hunga beisbol tabata na South Carolina. I awoki nan ta na Pennsylvania, un otro team, un team di mas mas yong. I e ta yena nos di hopi orguyo ku un isla asina chikito den e mapa di mundu ku un poblashon di shen dies mil hende no mas, kon nos por para i nos bandera ta bula mei mei di e paisnan di mas grandi di mundu. Grabá pa diferente kanal internashonal. Grandi internashonal. Imaginaba. Anto, I esei ta un promoshon, no? Paske anto, un di e hendenan tambe ku da di bei segun mi, mas ku un biaha a partisipá Sí. den na Bèlgika, no? Easy B, Calloway y Daddy Bass a participa mas cu un biaha caba na e evento grandi aki na Belgica. Tin mi BMW. Aha, BMW si como no? Si. Tempo ya, si. Nan a haci furor e tempo ya ya banda. Y mi a wak el a join awor aki den e trip aki e tabata hunto cu Tsunami. Un pabien na dje tambe pa e tremendo e trabou cu nan ta haci como musico etcetera. Y e musica ta draai den nan sanger. Correcto. Esey ta importante y awor ki bo ta wak cu nan ta resalta cu nomber di Aruba te na Europa. Tremendo trabou. Nos ta bay djis aki rato cu mas informacion pasobra shownan. E situacion di RWZT ruman te awe luna a pasa. No tin solucion. E homber di cu den dos siman e ta keda cla atrobe pero te awe a pasa dos luna y nada. Ken mas a bisa coy? Nada mas y nada menos cu minister integro a papia ariba esaki y te la gaña. Ke men te awe nada cu esun na parkito un bos. Y dewe a laba man tambe di No bin ki banda No mas. bin ki banda mas. Bai se paso katon. Bai se katon, anto bai wak con bo sa regla e asunto ey, y nan a cuminsa cobra millones drentando caha di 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 gobierno. Nan a pasa un con den parlamento di binti dollar, nan ta cobra binti dos y pico. Un hende ta cash out den banda. Nan a trek recht awo, finalmente, pasobra tin un contra ley nan ta haciendo. Claro. Bo bisa binti ta binti. Si bo tin. Pasa di un ley, no? Si bo tin kosten di banco of whatever kost ku bo tin. E ta inclui. Bo mester inclui den e binti. Pero porque meta dos dollar y pico pa pa gasto. Imposibel. Un hende ta gana sèn i nan. Kòrda bon Speed. Nos ta 1.4 miyon turista pa aña. Si nan duna Speed un dollar pa kada un. Un dollar. Ta 1.4 miyon dollar pa aña, brother. Bo ta comprende ke men hende aki hasi un kos sinbergüenza. Un hende meimei nan, pero nan a expone, nan a gara nan, nan a kere ku ta keda ketu. Hende di no, bo sa bisa binti dollar, bo ta sali binti dos i piko. Ki mishi? Ta binti dollar. No, no, esei ta kost di credit card, kost di processing fee. No! Ta kontra lei, pasobra e lei ta papia di binti dollar. Esei ta mai, mai sako fee. Klaro, mai kartera fee. Esei tambe tin. Kartel. E kartel ku tin nan, pasobra tur hende den otro kontento, no? Pa sigui nan, Ursel ta papia di dje, pero ta kai bou DOW, awor nan pas'é pa pone bou un kompania nobo AWSS, anto e kompania ta kai bou di utilities, e karton atrobe, anto e e parse ku e tweede man di ton ku ta mep traha, e loke bira direktor di AWSS, Pero gobierno di otro hende nan a pone mesun guy ku nan schorse tempo ya di DOW nan investige nan diripiente kai pap el a haña un trabou den AWSS sin bisa ni un dia gobierno sali bisa ku kon a bai ki investigashon kiko bo sa haña bo sa haña algo bo sa haña nada bo sa suspende e homber mi sa kuantu luna kesa kasi un aña. Pero ya FNF. Pero ya su fam ta yud'é y su ruman tambe ta yud'é ke men esey tin bia politiek ta yega te un caminda y despues friends and family ta kick in. E e pushi di e ruman ta yuda. Na teoria si tabata un Andrade of un Pasquel morto no sta pero depende ken bo ta ken bo ken bo mester zorg pa bo tin un bunita ruman muhe y pa e namora di e homber corecto. Exactamente. Anto si e namora di e persona corecto abo ta safe na home brother. Anto si e persona ke la namora di dje a gusta e su mascota e pushi, kla bo ta brother. Kla bo ta. E pushi ta tur cos. Pero anyhow, ban continua cu mas informacion pasobra a laat a hari e banda. Pero laga nos continua pasobra djis aki rato nos a bini riba e cos di RWZT. Nos un caba ainda, nos tin hopi pa bay RWZT. Djis aki rato Prome Minister papia riba dje y nos tin algun informacion mas tambe pasobra Pedofilnan ta bai liber. Narcotraficantenan ta bai liber. Pero pa Paul no tin. Anto, pedofil ta bai liber, narcotraficante ta bai liber sin pidi. Sin pidi. Paso celnan ta yen. Anto, ora cu nan a pidi pa Paul, pa nan lag'é bai un luna, dos luna, tres luna prome. No por. No, paso el a pidi na caminda robes. Pero e e e e set di mep, e set di Evelyn, pa kaba ku su meun primo. Paul ta bo primo. Paul su tata ta ruman di Betico. Ke men ni pasobra e otro famianan tur bo duna trabou den gobierno. Tur bo akomodá. Pero e rabia, pasobra mi ta kere Paul a bai riba lista di avp, e rabia di Evelyn i mep kontra Paul, awor nan nan maskara ta kai, bo no por skonde mas. Pasobra awor Paul mep di bo. Pasobra bo tin derecho di pidi, no? Tur hende por pidi. Bo bai un no, bo bai un si, pero bo ta pidi. Awor ke no, no, bai adres robes. No, bai adres robes. No, e bon tur, no? Ta bon. Anto esun e pedofilnan ke narcotrafikantenan? Si ta bai adres korekto. Nan, nan ta di pidi mes. Bo sa mester laga nan bai, pasobra men sèl ta yen. Ke men hombre paga su kastigo, e tin mi se kuantu tempu será Anto di kaba. dos hende ku sentensia, dos hende ku sentensia. Den meun kaso. Nan ta foke bai. Es mas, awe Ma mir'é ta traha kanti kaminda segun mi la un kontrat. Di gobièrnu mes. Di gobièrnu. Imagina. Un hende ku un sentensia ku no a sinta su kastigo, awor tin un A korumpí kontrat. ku gobièrnu. Awor ke tin un kontrat. Ku gobièrnu. I nan no tin sèl p'e, pero nan tin un kontrat si p'e, p'e traha kanti kaminda. Pa bo mira no, kuantu suerte un hende por tin den bida. Mi sa. Bo ta kere ora Paul sali tambe bai un kontrat asina pa tambe a kaya, bani kas limpi, bani kaya limpi? Ah, un Nos por duna un contrato trabou, di no, debe. eh, den e sentencia di Paul, por traha den gobierno pa mis cuanto aña. Ke men, pero pa Paul nan a manke, brother, nan a marke di tur manera. Pero e guy den su meun zak. Pasobra kòrda bon, no? Pa bo papia di korupshon i soborno, mester tin dos hende, no? Ami ta paga i abo ta kobra. Nan a kondena Paul pa a kobra. Pero esun ku ta e pasivo, Of e actieve, sorry, Paul ta pasivo. E actieve, e ta fo. El a dos aña castigo, nan no ni detene, nan no yam'é nada. Ke men echt e caso e ora ta Paul. No corrupcion, ta Paul nos ke. E otronan ya bai castigo, no keda cas. Ey, bo sa, as a matter of fact, ami como gobierno, mi ta duna bo un Trabou extra, ta naba un contract via Evelyn mes, pasobra DOW ta kai bou Evelyn. Mi mes ta zorg pa acomoda bo, bo hasi bon trabou pa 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 kima pol of pa kehe of pa duna ko, bo haña castigo pero nos no ta nos no ta nos no ta ehecuta e castigo di corte. Anto na su lugar bo ta un contract bo traha ku gobierno. Come on, nos ta pidiendo di integridad anto ellos ta papia di integridad ruman, boso gobierno ta mas corupto ku dies. A nos ta ei pa eksponé bosnan. Anto p'esei bos no ta gusta. Pero de facto nos no ta ei pa bo gusta nos tampoko i si bo gusta nos ta okey, si bo no gusta nos tambe ta okey. Anochi riba e meun kama nos ta drumi, meun kusinchi ta pone kabes i ta ronka bai te maña mainta. Bo ta ei ruman? Bo laga mane bolo preto na bruid. Bo ta ta bezig ku un koe pa keda na mitá. Mi hoop dal bai pasobra Marco ta kla pa drenta aki. Atrobe? Ah, ok. Laga nos corda un rato ariba loke ta Dòkter Patrick van der Linden. Descubrí excelente cirugía plástico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linden. Sí, bo ta busca un cambio den bo bida ke yudansa di un experto den cirugía corectivo avanzá? No busca mas. Dòkter Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Pedro ta un siruhano plástiko rekonstruktivo ku hopi eksperiencia i por realisá tur tipo di sirugia. Ta p'esei mes, mi kier rekordá bo pa bo traha bo afsprak, bo konsulta na 699 0499. Asina ta, tuma kontakto mesora via WhatsApp 699 0499 pa un konsulta i drecha bo di manera ku bo kier. Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora ku Island Finance awor aki pa e aña escolar nobo ta fia bo placa pa bo logra yega na bo bukinan, bo tablet, bo computer, bo desk etc. Ku bo tin mester. Bai Island Finance i nan ta kla pa yuda bo na Island Finance. E servisio tambe di personal shopper ta on. E servisio di VCAPS Personal Shopper. Abo ta un persona, tin biaha bo no tin transporte. Bo tin ku bai kumpra hasi bo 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 groceries etcetera of bai botica buska remedi etcetera. Awel e ora no ta problema, awor aki tin e kompania korekto pa asina hasi e trabou aki pa bo. Nan number di telefon note. 560 6196 560 6196 ta e number di telefon pa asina bo tambe hasi uso di nan servisio di personal shopper di VCAPS Personal Shopper. Yama nan awo i bo tambe por haya nan servisio. Smart System Security tin e alarma i e camera de seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. Nos tin patruyanan riba caya. Biba bon, biba sigur, danki na Smart System Security. Kòrda tambe riba Oxi Plus. Oxi Plus. Bo ta kumpr'é na Botica Paradera, Botica Dakota, haya extra sample. Biba bon! Oxi Plus ta kuida bo bista, sirkulashon di sanger ta kompleto i hopi kos mas ku nan e e e Oxi Plus aki ta yuda bo. Asta na Hulanda bo por haya tambe Oxi Plus. Bo kumpra Oxi Plus awor aki na Botica Paradera i Botica Dakota. Bo ta partisipá tambe pa gana premio. Sí, un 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 estadia na hotel. Kooiman tin bo material di construccion habri for di shete or di mainta te cu shete or di anochi. Pasa bishita nos un rato. Nos ta keda riba Wativos Boulevard. Tur material cu bo tin mester di construccion, bo ta pasa na Kooiman y nan ta ei pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Abo tin fruminga cu ta caba cu bo matanan, awel e ora ei, abo mes por cumpra e e e un bottle special, bo ta spuite y e ta core cu tur fruminga. Y asina tambe tin otronan tambe, otro tipo di insecticida cu ta bon pa medio ambiente y cu ta caba cu insectonan cu ta molest rond di bo. Wine and Dine su restaurantnan ta warda bo. Mi kier a invita bo pa bo pasa bishita un di e restaurantnan. Bo por bay bishita Surfside Beach Bar, bo por bishita tambe, si bo kier, bo por bishita ademas di Surfside Beach Bar, bo por bishita tambe E, e, ke pasa kinan? Café de Plaza, Mumba, Hadicurari, Sopranos, Fishes and More y tambe bo por haya, si bo ta desea, em, Salt and Pepper cu tambe ta ei pa bo. Restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution Ta zorg pa bo dentadura. Cuida bo djentenan. Importante. Yena djente, ranca djente, pone implante ta parti di nos trabou. Nos ta profesional den nos trabou. Nos ta un clinica dental di mas moderno na Aruba. Tuma contacto cu nos 585 32 55 y smile tur momento cu bo djentenan blanco blanco danki na e trabou di Dental Solution. Airtec tin bo airco pa bo. Sí, airco nobo cu ganga awor aki. Nos tine pa bo e summer sale. Mesora cu airconan Daizuki, unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. E wifi ready air conditioning, caminda for di caminda cu bo ta caba na trabou, bo ta sende cos ora bo yega ta manera na North Pole bo yega na bo cas. Esey ta ke airconan special y moderno, tecnologia moderno di Airtec cu Daizuki. Apex ta keda na Barcadera. Bo ta buskando cement fresco, blok i paver santo? Bai na Apex na Barcadera i buska tur e materialnan ku bo tin mester. Post Aruba NV tambe ta warda bo ku tur loke ta e trabounan di kurir i bode, servisio korporativo pa bo kompania. Tuma kontakto ku nan awe na 592 0804. Blossoms ta keda na. South Beach. Einan bo por sinta come trankil na e mesa cu nos ta cushina den cushina of na e mesa di teppanyaki cu nos ta cushina bo dilanti y bo tambe ta forma parti di e cushinamento cu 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 nos kokinan cu ta entretene bo. Esey ta na Blossoms, South Beach. Yama nan 586 3388, reserva bin come. Un seis sinku ta e number di forenses. Esaki ta e team uniformá ku ta yuda bo na momento ku bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. Nan ta bin ku nan vèn, nan unifòrm i ta dokumentá e aksidente. Hasi uso di nan servisio di un seis sinku. A to Z. Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 48 dies ta e number di telefon pa asina nos drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak, anto no un dak, tur tipo di dak. Esei nos ta handle, nos ta e profesionalnan. 741 48 dies yama nan awe mes. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por bishita i hasi uso di nan servisio pa transportá un container di un lugá pa otro. No esei so. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etcetera, etcetera. Office Systems Aruba tin bo Office Systems Aruba tin bo set on this. Esaki ta e stoel ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Bishita nos na Frankrijkstraat. Nos tin tur material tambe pa bo oficina, pa bo ta completo. Y nos personal ta amabel. Esey tambe bo tin cu tene cuenta cune. Nos personal atento y amabel ta cla pa ayuda bo. Nagico ta e seguro cu ta sigura bo vehiculo y awor aki nos ta nabo e oportunidad pa bo switch pa Nagico fi otro compania y haya extra claim, no claim ariba bo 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 extra no claim ariba bo no claim. Ke men extra no claim ariba bo no claim y miho prijs. Esey ta ora bo switch pa Nagico awe cu bo seguro di vehiculo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo sa ku CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto? Sí, nos ta nos ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, tapijt pa auto, wiper, tapi wiel, bateria, taira, verf pa auto i hopi kos mas. Bishita CarQuest na Piedra Plat. Nos tin un bon servisio i personal atento pa yuda bo. Fast Ticket and Branch, si bo ta bai biaha, Fest ta kla pa yuda bo ku bo ticket pa bo bai biaha. 583 5353 ta e number di telefon di Fest Ticketing Branch. Eco Gas tin e boter di gas pa bo. E boter di gas chikito nos ta bende be. Na bentana bo ta paga, bo no mester ni baha for di auto y bo no mester ni baha tampoco pa saki boter bashi. Nos meta saki boter bashi pone boter yin pa bo. Esey ta e trabounan cu Eco Gas ta yuda bo cu nele. Y por ultimo, Campeon ta warda bo cu e mochi di jampou, filete di jampou, mochi di pargo y filete di pargo. Pasa Campeon busca bo pisca fresco, pasobra pisca ta bon pa come. Y awe ta djaluna. Si bo yo pica tempera tambe nan tin e pisca cora di plato y tambe Bo ta haya e one stick ku kabes djesinku eldo pa sako esei te. Ke men no move keda bo e mes pasobra aki rato nos tin mas informashon for di parlamento, nos tin informashon, nos tin nos mester di bo tambe bo bo mira ken e ladron ki ta tambe pa asina nos pone man riba djele. E pareha ladron di auto graba riba kamera. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Hasi bo kos, De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card efectivo di CMB, bo amigo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! Nos ta bai continua cu mas informacion. Amba hende nan recorda digo ne tene ki Orquesta de la Luz no ta chines, japones. Anto nan ta protegi tambe pa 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 Tito, como es? Pa ta ta un artista nei grandi di salsa etcetera. Pues ta bisa salsa caliente de Japón es bueno pa gozar. Anto anto nan ke men Diego ne, se? Sí. Ah well, pero despues ku nan bin Aruba, nan bin Aruba toch? Orquesta Luz Mirúa? No. Ah, bueno, dico, di, di, a Venezuela, después na ko, eh, eh, na kamin Cartón Lin que atrás. Estaba te lastra guaya. Cartón Lin, así na bisa no, no, hey, dia ku Orquesta Luz bin, Cartón Lin que atrás. No se queda stoba atrás ku Cartón Lin. Ay, no. En todo caso, den fin di siman a tuma lugar, maar nos a bisa mas trempan, encuentro di futbol femenino. Y um, na kuminsamentu di nos noticia nos a pasa e parti ku e minister lo ta kier a papia. Pero la hañeta papia toch. E minister payaso di gobierno. Pero, Loli awa. Sí, pero nos tin ku menshoná ku e nos no a papia di e wega mes. P'esei nos a invitá nos kolega Natalie Winterdal. E ta atendé e parti aki di deporte. E ta ta presente einan huntu ku e mucha muhénan. El a kombersá ku e Joali Lake ku ta e E coach, e entrenador. Segun mi Joali ta prima di Jonah nan aki, no? Jonah ku Dedo nan. Si, ta famia nan ta. Tur e leeknan ki ta hunga futbòl. No, e ta famia, e ta ruman muher ki ta? No, prima. Prima. Awor esaki ta un ku tòg su, su team a koe kampion. Pasobra di Jonah nan hera koe kampion. Kasi bira kampion e ku Dedo. Awor ki nan a bai, unda nan a bai? New York bai wak. No futbòl. Nan bai wak futbòl. No, nan ta den stadion di New York Yankees. No, nan bai wak futbòl tambe. Segun mi nan bai wak e Real Madrid. Sí, sí pero semana pasada en Real Madrid. Jonathan Real Madrid. Wega clásico. Delo de Barcelona. So los amigos Gigi a bai, anto eh, na bai wega el bai con su yuna bai wak wega clásico di di um, Barcelona con Real Madrid. Oh, wel, te sei na bai. Pero después na nos un portret, pero na den wega di Aprovecha bai wak baseball na. Después na como de baseball. Pero contami. So, futbolista um, Nati, kon bo meta mira? Abo ta tei, kiko ba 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 konta nos di bo eksperiencia. Bon tardi, bon tardi. Ah, hopi emoshon, hopi suspenso, hopi stress. Semi por bisa, hopi stress. Di di mira kon e weganan ta trata, mi tin ku bisa nos mucha muhernan mester bai kuminsá hunga mas. Hopi huzando nan kurpa tambe kontra un tipo di kategorianan ki nan di otro muchu muhernan paso isla nan ariba nan ta hunga bo full kurpa. Ya. I den e kaso aki e e e e publiko tambe ta grandi si toh? Si tòg wèl. Dus entre doshen i kuatroshen hende ta ta bai wak e weganan. I sa ki ta ta fin di siman ku e lus no a sende òf ta lus a paga? Esei tabata djaweps. Si, ta tin un problema ku e delko. Si, korekto. Pero na final e stadion mi ta kere keda bon si. Si, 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 si. Ta tin keho ku dikon nan pone e weganan e finalnan mainta, no por hasi atardi. Se solo ta ta hopi, hopi fuerte. Pisá. Pisá pa nos tur. Pisá. Laga nos mira e rekapitulashon di e wega. Laga nos mira e rekapitulashon di e wega. Awe ta un dia importante pa Aruba, un dia cu ta historico pa nos. Uno, Aruba ta ta scogi pa tene e competencia di Concacaf Girls U15. E ta ta un momento unda cu di djaluna tur cos a cuminsa y awe djadomingo tur cos a finalisa. Aruba su seleccion nacional femenino a bay te final, a topa cu Sint Lucia. Unda cu djabièrnè anochi caba nos ta ta den tension con e wega bay contra Guyana. Y awe nos ta wak e final. Ah, mi ta kere sigur sigur no solamente ABB, mi ta kere e pueblo di Aruba mes den su totalidad sigur sigur ta hopi orguyoso, hopi contento cu e logro aki di mucha muhernan. Mi tin cu bisa e ta un desaroyo cu ta bin ta en algun aña caba ta andando, nos tur ta core emocion grandi ora cu e team di Uches 4 gana e edicion di CFU Under 14 na Republica Dominicana, con grandi ki impacto esey tabatin pa e futbol y pa e pueblo riba su mes. Y si bo wak tambe despues ora nan bay pa e Uche 5 bira subcampeon den perdiendo contra e ekipo di Nicaragua. Aña pasa cuminsa un ciclo nobo cu e team aki den CFU Uches 4 bay den un liga halto yega final contra e ekipo di Puerto Rico lamentablemente nos a perde final eynan pero tres edicion di sea categoria Uches 4 of Uches 5 yegando final haya oportunidad por fin cu nos por host esaki na cas ta un deseo cu mi tabata tin for e momento mi a wak e wega tuma lugar na Republica Dominicana tres aña pasa mi a bisa ohala un dia nos por haci esaki na Aruba so mi ta kere Aruba mester esaki tambe pa wak na cas con bon Ki talento nos tin pa locual ta futbol femenino y mi ta kere mucho mañana awe sigur sigur a demostra esey. Mi ta kere nos mes ta hopi orguyoso di nan, mi ta felicita nan cu e logro aki, e ta di nan, nan merece, pero tambe e staff cu a haci un tremendo trabou, e otro dirigentenan cu ta yuda e staffnan tambe un pabien grandi, sigur sigur hopi orguyoso di nan tambe. I awe sigur sigur e publico. Mi ta kere hopi contento ora nos ta hunga na casa un seleccion dje cinco mira un tribuna yen cu un hopi apoyo pa e mucha muhernan aki. Dus tambe media como a wak awe presente na e wega aki pa duna e sosten, mustra e interes cu tin pa e futbol femenino y mi ta kere sigur sigur awe nos a marca historia y un biaha mas mi ta felicita e mucha muhernan aki hopi hopi pabien. Ya, en principio ami no a sali campeon, nos a sali campeon pasobra Aruba ta campeon, e mucha muhernan ta campeon, mi staff ta campeon, kier men di Aruba henter ta campeon, kier men di e sentimiento ta hopi bon y ya, feliz no. Si mi tin cu papia di desaroyo, mi a mira hopi adelanto, e mucha muhernan kinanan pa ora nan a cuminsa cu nos, Hopi bia bo ta bisa ora bo haña un selekshon bo ta kuminsá bai bo sa takti siña nan e sistema di wega pero di e kaso aki ta nos tabata ba mester a baha dado momento bai tèknis ke koni ku nan pa siña nan sierto kos di futbòl mes pa asina nos por a sigui bai dilanti. Met de tijd mi a ripará ku nan a krese den esaki i e ta hopi bon. Nos a papia ku nan, nos a bai hopi mentally. Kier men di una bes ki riba nan bo ta fuerte, bo kurpa ta fuerte. Ke men i una bes bo tin Dios bo tras, niun hende kontra bo. Ke men di nos tata tin esei hopi fuerte den nan i nan tata tin e gana di gana pasobra nos ta na Aruba i nos ta bin p'e. Yeah, next awor aki nan na loke nan manda pa nos, pero tur loke nan manda pa nos, nos ta bai pele, tur ku tin. Aruba pabien, nos seleccion a logra, boso mes a wak e wega, boso a wak e dos uno, nos a struggle, pero e muchanan a sa di sali dilanti. Mane semper nos ta bisa, union ta saca nos dilanti, y esey loke nan a haci awe. No a importa nan cu nan a come full un siman largo di golpi, nan ta lesiona, pero nan a mustra cu nan ta bataya. Y wak nan aki, trofeo a keda cas. Ami ta Natalie Winterdal, patras di camara mi tin Ender Rasmijn, nos ta 24 ora, prome den noticia. Hopi bon. Bon Danki, trabou tambe, Natalie. bon cobertura, Tremendo, Natalie. tremendo. Baha, baha si. Pero prome cu nos be back, por ta nos bin back se acabó un rato, pero nos tin con noticianan cayente andando for di parlamento den momentonan aki. By the way, ese juffrouw Lake aki ta yu di defunto Albert Lake. Correcto. Tambe ta un bon futbolista, ta biba den Tarabana. Marco, adelante, papia cu nos, pasobra cos ta cayente banda ke Dubai, tur hende ke sinta cu taxista. Y awe, siman pasa, ta tin cu a sinta cu taxista, awe nan ta den porta di parlamento. Mi na conoce tur skin di parlamento caba e taxistanan buscando un solucion pa nan problema. Exactamente, Speedy, pasey tambe nos a keda aki pendiente di mira Con ta bay ta cu locual ta e reunion cu fraccion avp a yama cu e taxistanan. Nos por scucha palabra di señor Ronny Gomez. Señor Gomez, bon dia. Ah, señora Orman toch ta papia. Ok, nos ta bay haya señora Orman. Señora Orman, conta nos di bo banda con e reunion a bay. E reunion a bay hopi bon. Nos tin, nos ta hañando oido y nos ta sinta den mesa y sa e sentimientonan di e fraccionnan y ya, nos tin cu keda dja. Dia dieseis nos tin e reunion ku e minister i djena nos ta wak kiko e reunion su resultado lo ta bai ta. Pero awor aki nos ta konfidente i nos ta nos ta sintando ku diferente otro stakeholdersnan pa nos ta bon informá i ku nos por argumentá i defendé nos derechonan. Señora Orman di bo banda ta sinti ku tin un consensus den parlamento? Su siman pasá a reuni ku. koalishon, awe ku oposishon. Tin konsensus si riba e tema aki? Sí, tin konsensus. Dus esei ta mi ta bisa e koleganan keda trankilo. Nos ta nos tin nos a pasa den e barko den e guera aki kaba i nos sa kon pa si no tin un solushon nos ta sa kiko pa hasi despues. Ke men esei no ta un kos ku no tin un solushon, lo bin un solushon despues. Kon ku si e ta bin di e minister mes of di otro minister, e solushon lo bini tòg despues. Señora Orman, pa lokual ta un reunion ku e Komishon di Transporte di Parlamento, ku ta presidí pa señor Raymond Kamperveen di Raiz, a skucha algu kaba? Well, si e no a skucha, el ta skucha awe i si e manda nos invitashon, nos ta sinta ku nan tambe. Pero e invitashon no a yega ainda? No, mi no, nos no a chèk ku meneer Kamperveen. Dus nos ta sinta ku e otro fraksisinan, e dos fraksinan mas grandi. Ta dispuesto si pa sinta ku Raiz? Nos ta sinta ku tur hende. Mas informashon nos haña, mas mihó pa nos mes. Pero pendiente e invitashon. Korekto. Danki. Esei ta palabra pues di señora Linda Orman, tambe señor Ronnie Gomez aki presente, Speed, manera bo por mira. Ya caba nos a scucha di señor Orman cu ainda fraccion Raiz no a invita nan pa un dialogo. Ya caba nan ta reuniendo siman pasa cu fraccion mep, awe cu fraccion avp. Señor Gomez, como ta mira e desaroyo? Hopi bon. Nos a duna nos punto dilanti. Mira mi bo a bisa, nos a papia cu fraccion di mep, awe cu avp. Nos a trece nos punto dilanti, nos a haña hopi punto. Y awor aki nos ta para mas duro cu nunca. Kèmen, nos ta sigui e bataya, nos ta sigui e lucha, esei mi por bisa. Nos ta para hopi fuerte i mi ta kontento di esei. Kèmen, tur mi koleganan sa ku nos ta sigui e lucha i nos ta para hopi, hopi duro mes. Esei mi por bisa. No ta papia kinan ku taksistanan a dobla, ta sigui ku e lucha? Absolutamente ku no. Si no nos no ta para aki nada. I awe awe mes no tin mas otro reunion tambe ke nos sigui be lucha. I pa lokual ta entre otro akshon, esaki no ta deskarta ainda. Esaki ta un akshon riba su mes kaba, ma nos no ta bai bisa djespé kiko nos ta bai hasi, esei ta bin djespé, ma nos ta para fuertemente, duro, esei nos ta bin hasi, nos tin sufisiente puntonan ku nos por bai traha riba dje, anto mi ta kontento di esei. Danki. Bon. Pues palabra di señor Ronnie Gomez tambe aki conversando cu nos di 24 dot com cu ta pendiente aki pa locual ta desaroyo di taxista. Manera mi a menciona bo, Speed, Patrick, for di oranan trempan di mainta caba e fraccion mep a yama un rueda di prensa unda nan a trece padilanti nan puntonan di bista pa locual ta e preocupacion di e taxistanan y tambe nos ta scuchando awor di oposicion cu a yama un reunion cu taxi. Nos tin señor Mike Eman, lider di fraccion avp, señor Eman tambe bo tabata presente Djaluna, djamars ultimo tambe na bestuurskantoor awe por a dialoga mas. Sigur ku si. Laga mi kuminsá ku algu tòg ku mi ta kere ku ta hopi importante pa nos por reflekshoná ariba e posishon di taksistanan den nos komunidat. Pasobra bo ta tende hopi di si un hende a pèrdè un trabou òf ke ta yega na edat anto e yu no tin derecho anto ta purba hasi un komparashon asina. Mi ke duna un ehèmpel no. Sinku aña pasá mi tin un amigo, un bon amigo, taksista Tico Cruz a fayesé i mi a kompañá e famia durante e periodo ei i na entiero den e promé rei huntu ku e famia no tabata famia di Tico Cruz so tabata sintá, tabata sintá Dos rei di famia kanades ku a bini for di Kanada pa ta ku e famia na e momento ei. Si e posishon di e taksista tabata simplemente un empleado, lo esei no a sosodé. E taksista ta e ámtenar den funshon bèrdat manera pa servisio den e pueblo aki ku su vergunning, pero na e mesun momento ke ta e sirbidor ei, e ta tambe e persona ku ta e embahador pa Aruba na momento ku un turista ta yega Aruba. Anto e ta totalmente inhusto, inkorekto ku pa un persona ku na e momento aki tin sesenta aña di edat, ku no a bou op un penshun, ku a konta ku tin e siguransa ku e lei ta keda wòrdu apliká manera lo a apliká semper, ku dia bira grandi e por transferí e vergunning pa un yu di dje òf un familiar di dje i por sierto den e kaso hopi lamentabel di señor Tico Cruz ora ku no tabatin un yu pero ker a pas'é pa un ruman ku e gobièrnu aki e tempu ei no a koperá kuné i te awe e famia ta sinti e dolor aki i e pèrdida. Kiko ta pasa? Un taksista ta manera un empresa chikito ta bou op un goodwill. Den su relashon ku su klientenan e ta desaroyá un goodwill. E hende tin un afekshon. pa e persona su servisio. Ta haña un stimashon pa Aruba por medio di e persona aki, su servisio, su dedikashon. Tin hopi taksista ora ku nan wòrdu pagá pa baha un persona na hotel, atari ta bai buska nan por nada, hiba nan na nan kas, sinta kome ku nan i pa semper e hendenan ei ta keda kòrda e trabou i e amistat ku e taksista aki a hasi. Ke men, si bo ke trese kambio, ta momento pa bo sinta ku tur e taksistanan aki i mira kiko ta e posibilidatnan. Pero pa mi, si un minister ta e minister ku mester manehá e sushedat ku tin na Aruba, ku a sera dòm, Si bo ta un minister ku ta enkargá ku e grandinan den e pais aki, kaminda ku tin wachtlijstennan pa bo drenta Saba na San Nicolas, pa bo drenta Maristella, pa drenta Paviljoen. Ayera mi ta papia ku un señora grandi ta bisa mi, e tin 88 aña, su ruman muhé ta den un kas di grandi privá i ya e yu di e grandi aki a bende outo, a bende mueble di e kas pa e por paga pa e kas privá aki. E minister aki ku ta pretendé di por tin tempu pa bai atendé ku un tema ku no ta broken, e por tin su defisiensianan. If it's not broken, don't try to fix it. Bo tin hopi otro koi fix, minister. E pueblo aki ta sufriendo, sufriendo di e susiedat ku bo a krea, sufriendo ku e hendenan grandi den e pais aki no tin un bida husto. Anto bo ta bai pone energia i tempu den algu asina ku no tin e prioridat pa nos pais ainda i bo ta bai mishi ku e ambiente den e embahadornan di turismo di Aruba ku ta e proménan ku ta mira nos turistanan. Nos ta kere koki ta totalmente inkorekto i e no ta kuadra tampoko ku un partido ku ta pretendé di integridat. E kos ki no tin nada di bon gobernashon den dje, pasobra nos ta mira tur ora Raad van Advies ta presentá nos rapòrtnan ariba leinan ku e gobièrnu aki ta kambia i ta bisa e kos di mas básiko, mas desente pa un gobièrnu hasi pa tin un overgangsfase. Bo no por apliká un regla diawe pa mayan ku hendenan no a prepará nan mes p'e. E meneer aki ke kambia un regla djawe pa mayan ku un hende ku tin sinkuenta, setenta aña ta den taksi, ku no tin un penshun na e momento aki, ku no tin un otro forma ku haña un garantia pa su eksistensia, si e por pas'é pa un familiar di dje ku ta bai perkurá despues p'e tambe, manera ku nos grandinan semper a hasi, un yu ta perkurá pa e tata òf bo tin ku perkurá en todo kaso pa e persona por haña algo pa e vergunning aki, pasobra e no tin un penshun estable manera ku mester na e momento aki. Si bo kier kambia e sistema, mester bai bin ku un sistema di penshun, mester bin ku otro sistemanan, pero bo no por hasié di dia pa nochi. Kiben pa nos e kos aki ta totalmente inakseptabel i nos no ta komprondé unda Evelyn Wever-Croes ta tampoko den e kos aki, òf e no sa, òf e no tende, òf e no mira, pero e realidat ta ku Aruba tin problemanan grandi i nos no por ta dedikando tempu i energia na algu ku no ta broken, ku na e momentonan aki si tin kosnan broken. E dòm ta un problema pa e pais aki, sushedat den e pueblo aki ta un problema, problema di nos grandi ta un problema, esei ta lokual Urster mester perkurá p'e i no ta sinta perhudiká taksistanan. E frakshon mep tambe remarká awe e hecho ku frakshon avp no a vota sostené e moshon di december último, ta pone ku kisas avp hunto ku otro parlamentario independiente Herlin Cruz ta purba di akapará korupshon. E ponensia aki ta korekto? Ta mi ta kere ta totalmente inkorekto. Ke men tur e sinkuenta añanan ku nos tin un vergunningstelsel, ke men tur gobièrnunan di mep tambe ku nan a promové korupshon. Gobièrnu òf e frakshon di mep a bin ku un moshon kaminda ku nan kier a habri porta pa e lokual nan ta hasiendo aki awe i habri porta ei ta pa bin mas korupshon pasobra nos ke wak e lista ku señor Urso Arends tin pa bai duna nos ke wak si el a krea un forma transparente di aplikashon si e ta bai duna otro hendenan oportunidat pa aplika mi ke wak e openbare solisitasi pa hendenan por haña taksista e kos ki ta puru mentira usa integridat. Bo ta yena ki dena ku ruman ku primo, bo ta yena gobièrnu ku ruman ku primo, anto bo boka ta yen di integridat. Kua integridat? Gobièrnu tur dia ta enrikisendo un tata, tur dia ta birando mas riku di e pais ki. Kua integridat tin? No tin ningun integridat. Nan ta korumpí henter e sistema di gobernashon den un forma legal, manera Speed ta bisa hopi biaha, kita di pueblo pa duna amigu i famianan i esaki bo ta mira atrobe ta e momento ku nan ke hasi esei tambe ku e taksistanan. Señor Eman, den comunidad nos sinti hopi preocupacion pa locual ta e tema di corupcion. Señor Benny Sevinger, actual parlamentario, tambe a sali perde su caso de locual tabata e proceso di casacion cu a cana. Di parti avp no a tende masha riba un comentario riba e tema aki. Tin un reaccion caba riba e tema aki? A pasa practicamente un luna despues cu no a tende sentencia, a cay reces, pero a tende un silencio. Sí, no, te ainda nos no a bisa por a rehabilitá for di e sakudí ku nos a haña for di e sentensia aki. I no un sakudí puramente pa polítika, pasobra polítika ta pasahero, polítika awe bo tei, mañan bo no tei, awe bo ta gana, mañan bo ta pèrdè. Pero ta trata di un kolega. Un amigo, casi un ruman, cu a haña un sentencia cu consecuencianan hopi hopi grave pa p'e y su famia. Y mi tin cu bisa bo cu e cos aki a sacudi nos tur. Y si no tabatin reaccionnan ta pasobra ainda nos ta purba di por verwerk e sentencia pisa aki cu un amigo ruman a haña. E mes a pidi un periodo di tempo pa e pensa kico ta bay ta su siguiente paso y pa tur locual a nifica pa Aruba y pa partido. Nos ta gun'e e tempo aki tambe pa e pensa y contempla den tur trankilidad kico ta e siguiente paso. Señor Eman, contrincantenan politico si ta keda bay aprovecha e oportunidad pa keda tilda avp como un partido cu ta brasa corupcion. Contrario na locual kisas e actual coalicion ta haci. Osea, mi ta kere cu por tin un diferencia fundamental entre nos partido y otro partidonan. Si bo wak, por ehempel, locual tin na e momentonan aki den nos comunidad, ta un falta grandi di empatia y di humanidad. Y e gobierno aki ta reflehe tur dia. Ki ora cu tin un persona di nan den problema, nan no a conoce e persona, nan no sa ken e persona ta. Un señor Edison Briesen cu ta un di e fundadornan di mep, ora cu e haña den problema ta bisa cu nan no sa ken e ken e persona aki ta. Nos ta distinto cu esey. Nos ta para cu nos hendenan na momentonan naturalmente di alegria, di victoria y di lucha conhunto. Pero ora ku nan i nan famianan ta pasando na momentonan difísil, nos no ta krea e kaminda oportunista di bisa ami ta sa ken señor Zivinger òf señor Paul Croes ta. Nos ta distinto den esei, Marco, nos ta kere ku tin algu mas grandi ku polítika, ku ta amistat, ku ta tene sintimientonan pa ku esnan ku ta pasando momentonan mas difísil, pa bo tei den bon i malu. I por ta esei ta distinguí nos tambe di e otro polítikonan ku ta eskohé na e momentonan di kombinensia asina pa distansiá nan mes di sierto hendenan ku no ta kombiní na e momentonan ei. Pero pueblo mester realisá si ku hendenan ku tin kurason duro asina, hendenan ku por benta nan propio koleganan, por ta asta amigo bo bus pasobra e ta kombiní polítikamente, No a imaginá bo kiko nan por hasi ku bo tambe i nan ta hasiendo tambe ku e siudadanonan den e pais aki. Pasobra lokual bo mester tin den kurason pa bo no hasi esei i kis simplemente pa oportunismo polítiko pasobra e ora bo por laba bo man bisa ah mi no a konosé e persona ei, esei sigur no ta parti di e forma kon nos ta sinti ku nos ròl den e komunidat aki ta no solamente komo lider polítiko, komo polítiko. Pero mas importante como ciudadano, ciudadano cu amor prohimo pa tur hende. Danki. Danki. Esta pues palabra di señor Mike Eman, Patrick Speed aki conversando cu nos na salida di un reunion extraordinario cu locual ta e taxistanan cu ta preocupa pa locual ta e maneho di un introduccion di un cambio pa locual ta e con ta anda cu e permisonan. Pues asina tambe nos a conversa cu señor Eman lihe lihe riba locual ta e tema di e caso avestruz cu tambe ta tin pari di Simannan pendiente pa nos haña un reakshon di parti di partido avp riba e tema aki. Patrick, manera señora Lee Norman a menshoná, nos ta bai keda pendiente sigur di pa lokual ta bai ta e desaroyonan relashoná ku e situashon di e taksista i mira ki dia señor Raymond Kamperveen ku ta presidí e komishon di transporte lo tin plan di yama e reunion ku señor Hendrik Tevreden di su meun koalishon aktualmente. Ta pidiendo y urgiendo pa yama. Manera bo por a scucha di e taxistanan, ainda Raiz mes no a duna cara na e taxistanan. Bo por a scucha si cu Minister Ursula Arends a programa algo pa dia diesseis di augustus, pero. Henter e isla sigur ta pendiente pa mira e desaroyonan. Bo por a skucha tambe ku ya kaba e presensia di e taksistanan aki na Parlamento ta duna bo indikashon ku nan ta bezig ku nan akshon komo tambe pendiente pa mira kiko otro nan lo por hasi riba kaya, Patrick. Dus nos tin ku keda sigur sigui di serka e situashon aki. I e dieseis ta djabièrnè awo. Ke awe ta djaluna, ta djabièrnè awo nan lo ke topa i no falta hopi dia. Pero lo tabata handig si Kamperveen komo frakshon di Rais papia ku e taksistanan pa bo skucha di nan mes. No loke Ursel ta bisa bo, pero skucha kiko e taksistanan ke. Por ta loke nan ke bo por maneh'é. Por ta loke nan ke bo no por cumpli cu nan, pero scucha nan. Y esey ta e respet cu nan a haña awoki, por lo menos di e dos fraccionnan di mas grandi den parlamento, mep y avp. Y ban wak, si Raiz opta pa no papia cu nan, e ora di taxistanan sa tambe cu ta algo personal e partido tin contra e industria y e grupo di taxistanan di nos isla. Pero nos lo keda pendiente. Marco, danki pa bo cobertura for di Parlamento di Aruba. A bira dos or mas 25 minuut. Mientras tanto, um, nos ta, nos a keda na mitad cu Nati. Paso, nos mester a corta pa bay mesora cu, cu, cu Marco. Pero na e parte final, rapido, Nati, kiko ta bay bira next pa e futbolistanan femenino? Awor ki nada, na na campeonato normal tin ku bai kuminsá eseinan, pero awor ki nada, nan no tin nada. No tin un ex, un otro wega. Awor ki no, no pa e mucha muhernan aki. Awor kiko nan a gana? Titulo di campeon di U diesinco di henter Concacaf, di Caribe. Di Liga C. Liga C. Liga C. I ta prome bia den historia ku nos a gana e titulo aki? Diesinco si. So bia nan a sali subcampeon. Den U dieskuatro CFU tambe nos a gana kampion i subkampion. Ke men nos tin lus na horizonte ku futbòl ta bayendo mihó. Sí, ku mi ta kòrda un persona a komentá ku el a wak diferensia e kaminda mucha muhé na ta un kaminda ku mucha hòmbernan. Esei esei ta duna un esei ta indikashon ku nos ta yama por lo menos den resultado no. Korekto, dus hey nan tambe tin ku bai step up e ora. I esei kaminda invertí mas tambe den deporte tantu mucha muhé komo mucha hòmber. Sigur sigur. Nathalie hopi danki pa bo bo cobertura y bo splicacion awe riba e wega di futbol femenino. Mientras tanto RWZI, nos a bisa bo na cuminsamento e ta un reto y nos a haci pregunta aki na minister president pa e conta nos e na final ta responsabel pa DOW, e ta minister di infrastructura, pa conta nos kico ti pasa awor pasobra RWZI ta manera un yu sin mama, e tin yen padrastro, e tin yen madrastra. Pero e tin mama ni tata. E minister un pregunta, Secret mes lo bin cu su planta di awa sushi? Si esaki ta e caso ainda, con tin pensa di solucione? E bo ta papiando di un RWZI. Tin un RWZI cu ta wordo traha pa eigenlijk full e parti di Cerro Colorado. Secrets ta carga e parti di conecta e hotel na e planta. Esey ta nan parti. Pero e ta e planta di Cerro Colorado cu awor aki nan ta Wordo finalisa cu ta bay conta pa full e area di Cerro Colorado. Dus esey ta pa loke ta e RWZI. Masha bunita contesta minister pero mi tin noticia pa bo. Ainda e tubo pa conecta RWZI cu Secrets no ta cori. Ke men ba duna un contesta masha politicamente ok pero e berdad ta cu E hotel no por habri tanten ke ta konektá riba e ret di riolering pa e bai na RWZI na San Nicolas, na Cerro Colorado. Ke men bo a bisa si e ta bai riba e ret, pero bo ta presente na e hotel, nan ta kuminsá tuma trahadó, nan tin ku habri na kuminsamentu di aña, pero aña no tin tubo. Ke men papia pero hasi tambe. Ta momento pa pone deo ei. Move awo, segun mi secret sa kai net mei mei den e divorcio entre DOW ku AWSS. Ke men awo bo ke pa ton bai kore tubo, ton sa unda su kara ta para. Mi ke men ban serio rumannan, bo sa kita un kofe DOW kaminda ku no tin un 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 plan B kla. Bo plan B no ta kla, ainda e kompania den oprichting. Anto ya bo ke bisa ke hotel ku depende di AWSS? Come on. Ta manera bo ta bo ta setting them up for failure. That's not nice. Pero a bira dos or mas bintinuebe minuut. Nos ta bai pasa un video na e momentonan aki y nos ta pidi nos ta bai pidi e comunidad di Aruba pa yuda pa pone man ariba e pareha ladron. E pareha ladron cu a pasa na pia bahando for di pariba den e area di Mahuma, Yukuri yega Mahuma. Dilanti supermercado subi un auto y horta e auto bay cune. Danki Dios nan haya auto, pa colmo e auto tin yabe den, nan ta buscando un cos pa move, nan a topa cu suerte di nan bida cu un pick-up para den parking lot cu su yabe na su switch y ta manera ta hole me nan a hole. Anto nan a cana rond, bo mes sa e chubato aki, si bo sa ken e ta, uno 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 cuatro uno. Djis yama, e ta keda anonimo, djis bisa ey esaki ta. Wan Bimba. Ta Wan Bimba bai ku e outo. Awel e ora ei, yama 11141. Anto bo ta mira kon e jefrou aki, ku ta su pareha mi ta kere, a yega na subi outo, mira ta di dje outo ta. Subi outo, e lòk, e ta na lòk, habri lòk asina aki, habri porta kai sinta, Paskel. Manera ta na kas el a yega. E gai a subi outo tambe, start kos, reverse, bo mes sa, den purá ei, net un, net un SUV ta lora tambe. E auto start mesora, e ta un bon motor, el a start mesora. I reverse asina aki, i hala aki ta bai. Manera bo ta mira aki. Era dale Era SUV. dale tambe, bo mes sa. Anto einan ta kaminda ku el a move i despues nan a bin haya auto pará net patras di La Moderna na Playa, dilanti Hotel Central, den parking lot net asina aki ku su yabi pega na dje ainda. Nan a sali bai. Pues si abo sa ken nan ta, bo ta rekonosé nan, bo konosé e pareha aki, ok? E ora ei por fabor tuma kontakto ku unu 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 kuater unu, shenti djesun kuarenta i un. Ya, anto bo ta keda anonimo, di bisa ey, bo ta e telefon ta papia ku bo, e nan mes e ta kontestá bo, esaki ta tipline di polis, bo ta bisa okey, papia despues di pip, bo ta papia, bo ta splika e pareha ku a kaba di hòrta e outo mas trempan, ta Juan Bimba ku Juanita Bimbo, anto e ora ey bo ta kla bo ta, e ora ey bo ta bo ta yuda pa pone man riba e ladronnan aki, mi ta sigur ku nan ta bai, i Joyride den team tambe ta hasiendo un bon trabou. Nan ta riba e wega caba di e hendenan aki, pues abo tambe por yuda pa mas facil nan pone man riba nan. Nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Awe mi tin cu manda dos sunchi. Epa, ta cada bia bo ta bin un acerca. Uno pa e pueblo y uno pa e hende mi di nan kier un sunchi pa nan so. Y ora mi ta manda pa nan so. E e. Ya, pero bo tin ku kota. Bo tin ku sigui, bo tin ku sirbi bo bo oyentenan. Ba bira tira besitos aki. Pero pa danki, ah. Danki pa bo sintonia, nos ta aprecia ku bo ta konos te den oranan aki dos or mas 32. Nos ta yama bo danki, nos invita bo pa mañan merdia bo tei hunto ku nos, kompaña nos den Enfoke for di dios or di merdia bai ariba te ku dos or di merdia na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan si Dios ke.